Добрый день, экспертная комиссия. Меня зовут Захаров Игорь, ученик 7 класса Мегино-Алданской средней общеобразовательной школы. Представляю вам работу «История изучения гидронов Мегино-Алданского наслега», составление брошюры «Родной мой край Мегино-Алдан». Наши предки всегда строили свое жилье на берегу озер или поблизости. Это объясняется тем, что они облегчали свое житье, бытье и опасались весенних паводков и наводнений рек. Моя работа актуальна тем, что данное исследование по изучению истории и составлению значений названий озер моего наслега ни в одном литературе не зафиксировано. Если составить брошюру для начальных классов, то изучение родного края будет более эффективным и интересным. Кроме того, брошюра будет использована как учебный материал по краеведению при паспортизации водных ресурсов наслега. Цель и задачи данной работы. Изучение истории происхождения и названия озер и собрать материалы по изучению родного края под названием разделение по группам. Издать брошюру «Родной мой край Мегин-Алдан» для начальных классов по окружающему миру. Свое исследование начали с изучения происхождения и названия озер Мегино-Алданского наслега по поисковым методам. Узнал, что большинство озер наслега образовались на местах старых русел и протоков. То есть в результате смещения основного русла и на местах накопления воды в низменных участках рельефа местности их называют озера Старицы. Всего нами найдено 57 озер. По названиям озер озера разделили на следующие группы. Первое. Озера, названные по названиям местности, где они находятся. Сайлык, Налят, Элинсис и так далее. Вторая. Озера, названные по форме и по направлениям расположения. Чичастах, Дирингатах, Тыгырык и так далее. Третье. Озера, названные по окружающей растительности и растительностью этих озер. Например, Бестах, Титергиль, Сибекталях. Четвертая группа. Озера, названные по названиям речных и озерных рыб. Например, Хаханайдах, Атлистах, Сабдангнах. Пятое. Озера, названные по названиям птиц, например, Куртуях, Ангар Хопталах и так далее. Шестая. Озера, названные в связи с каким-то случаем. Кысельбит, Бельбит, Анусумбут. Седьмая. Озера, названные по именам и фамилиям людей. Кырыкый Далаяп Сёдор. Восьмая. Это озера, названия которых трудно объяснить. Балыгытта Хампала Мямэй предположительно имеют эвенское происхождение. Девятая группа. Это озера, названные по мере их использования. Быгыттыр, Тильгалир, Ылтаһын. Десятое. С названием этих озер связаны древние сказания. Тимир Харах, Ытык Тас Байҕал. И заключительная 11-я группа озера с названием животного происхождения Эхелях. С методом поисковой работы опросом старожил узнали некоторые истории происхождения и сказаний озер. В результате исследования, используя справочником, издали брошюру «История озер моего родного края» для начальных классов. Для начальных. В создании брошюры «Родной мой край Мегино-Алдан» использованы рассказы старожилов, легенды о происхождении и названии озер местности Мегино-Алданского наслега. При художественном оформлении были использованы творческие работы учащихся разных лет Мегино-Алданской средней общеобразовательной школы. Материалы данной брошюры могут быть применены на уроках окружающего мира для начальных классов. В брошюре есть варианты легенд и на русском, и на якутском языках. Из вышесказанной работы можно сделать следующие выводы. По названиям озер можно определить и размер водоемов, или какая растительность преобладает вокруг озера, какие животные, птицы или рыбы обитают, какие события происходили в былые времена и так далее. Данная исследовательская работа имеет важное значение для начала работ по паспортизации водных ресурсов Мегино-Алданского наслега. Для изучения на уроках брошюры «Родной мой край Мегино-Алдан» для начальных классов по окружающему миру. Спасибо за внимание. Махтал. Ыйытыылар экспертар. Ирина Борисовна, ыйытыылар бааллар? Туох диэн ыйытык барым. Хаһыс класска үөрэнэҕиний, Игорь? Сэттис класска. Сэттис класс, да? Бу теманы тоҕо таллыҥ? Тэтигиммин тоҕо маннык элбэхтэ күөллэри көрөөччүбүн уонна инник оттон ити күөл иһин тугун тематын сөбүлүүбүн диэн. Онно күөллэр ааттарын үөрэтиэххин баардыҥ да? Аха. Уонна буоллаҕына хас ааты буллум диэтиҥ? Онно 57 ааты булбутум. Сөп. Мин ылахпын. Ити биоһун хэттааккын ханнык материаллартан буллуҥ? Манна справочник баар ол название озер диэн. Ол аата баар бэлэм матырыйаалтан ыллаҕыҥ дии. Аха. Эбии холобур информаннары кытта кэпсэтэҥҥин, музейнай, архивнай материаллары хаһыстыҥ дуу? Аха, атын музейдары хайабытым. Он ити оннук урукку олорор дьоннортон ыйбытым оттон ити маннык өр манна дьоннортон ыйгын. Мгм. Ол эбэтэр бу бэлэм ол справочникка баар тылтан ураты ол дьону кытта кэпсэтэҥҥин эбии хаҥа тыллары буллуҥ? Мгм. Хас оннук тылы буллуҥ? Оннук тылы бу түтэй хатыыстаах диэн ылбытым. Онно өссө атырдьах диэн ылбытым, эһэлээх диэн ылбытым уонна оттон хас диэххэ үһү? Уонтан тахха диэххэ. Ити холобур атырдьах диэн тылыҥ хайдах инник үөскээбитий? Туох диэн хайдах быһаараҕыный ону? Атырдьах Атырдьах диэн. Атырдьах диэн оттон ити туох туохха маарыллар маннык вилы диэн туох баар диэн оттуурга атырдьах баар дии. Рогаткаҕа маарыллар хайдах. Хотон бу күөлгэ туох сыһыаннааҕый ол холобур атырдьаҕыҥ? Оттуур сир тугар. Отон оттуур сир тугар бар. Аа, оттуур сир оттугар диэн. Аха, сөп. Хэп уонна булаана туох научнай ханнык үлэни көрдүҥ теория өттүгэр? Ханнык литератураны Игорь, А? ханнык литератураны көрдүҥ теорияҕар? Кимнээх үөрэппиттэрий? Словарьга справочнигынан эмиэ көрдүм Словарь. Тыл дьиктини олуттан туох буллаҕа дии, материал быһыытынан көрдүҕүм дии. Онтон Аха. теория өттүгэр холобур, ханнык научнай үлэлэри, ханнык методика баар эбитий холобур, бу күөллэр ааттарын үөрэтиигэ оннук материаллар баар дуу? Туох диэн этэй? Вопрос истэ Научная литератураны, ханнык научная литератураны көрдүҥ диибин. Ханнык А, учуонайдар научный. теманы чинчийбиттэрэ өссө. Аха. Холобур, күөл, күөл аатын эрэ буолбакка, сир-дойду аатын үөрэтээһиҥҥэ. А, оттон манна туохтар баала дии? Справочник игин оттон Сөп, дьэ махтал аһа. Ыйытыылар бааллар өссө Мария Афанасьевна? Ата мин уопсай этиим иһэ бүгүн ити иһиттэххэ топонимикаҕа сыһыаннаах ити сир дойду аата буоллун, күөл аата буоллун үрдээх элбэх тема баар. Бу испииһэктэн көрдөххө үлэ кыра аҥаара диэххэ сөп. Үс гыммыттан биирэ итиннэ анаммыт. Аны бу тематтан тоҕоостооҕун уонна актуальнайын бэлиэтиир буолуон сөп. Ол гынан баран маннык ырытааһын холобура туох түмүктээх буолуохтааҕый уопсай диэн дии. Ону холобура топонимика уопсанан сир-дойду күөл игин ааттара үөскүүр туоҕа төрүттээх буолуохтуҕара бэйэтэ туспа сокуоннаах буолуохтаах. Ол туһунан ким даҕаны эппэт. Холобура сир-дойду географиятын уратытын быһыытынан Холобура, күөл дуолаас ту форматын төгүрүк формалаах иһин диэбит курдук да. Ол онтон үөскүүр иккиһинэн буоллаҕына номохторго олоҕорбут буолуохтаах, туох эрэ номохтон таххар, уонна сүүһүнэн туох эрэ историялаах буолуохтаах. Бу сиргэ, бу дойдуга, бу күөлгэ туох эрэ буолбута диэн. Ити түгэн тоҕо эрэ ахтыллыбат. Ити туһунан тоҕо эрэ эппэттэр. Ону биир эмэ түннүк баар буолан баран хайдах эрэ уопсай түмүккэ тэтэриллибэт. Бу тиэмэ элбэҕи уһуктан итинник бэлиэтээһин оҥоруохпун баҕарабын. Уонна туох уопсайынан ник тенденция барыппалаах карта картография дии. Ол республика үрдүнэн ити быһылаах. Уонна бу тыллар нуччалыы хуруллуулара эмиэ туспа проблема дии. Бу холобура ааттар-суоллар дойду ааттара-суоллара нууччалыы төһө өптөөхтүк уруллуохтаахтарый, төһө өптөөхтүк тылбаастаныахтаахтарый, транскрипциялар эгин ити иһин туһунан тоҕо эрэ ити проблема турбат. Ити салайааччыларга бэлитээһин быһыытынан итинник этиэхпин баҕарабын. Сөп ыйытыылар бааллар өссө? Суох буоллаҕына Игорьга махтал. Салгыы Тарасова Диана Геннадьевна, Уус Алдан. Улууһа, пожалуйста. Үтүө күннэн көстөр. Көстөр, аһаа, көстөр. Үтүө күннэн убаастабыллаах экспертэр, конференция кыттыылаахтара. Эһигин нигитиэр Уус Алдан улууһун онус уон биирис кылааһын үөрэнээччилэрэ Атласова Таяна, Нестерева Айыына. Үлэбитин билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Үлэбит темата Роман Петрович Алексеев Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун тутула уонна олук тыллара. Үлэбит олоҥхо бүттүүн кэһэй-махайбыт, тулхатыйбат баайа чулуу эмитэ буолар. Онон сибээстээн олоҥхобутун үөрэтэр, чинчийэр тоҕоостоох. Онуоха эбии олоҥхо тутулун уонна олук тылларын үөрэтэргэ, чинчийэргэ холонуу кэрэхсэбиллээх. Үлэбит сыалынан Роман Петрович Алексеев Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун тутулун уонна олук тылларын ырытыы, чинчийии буолар. Чинчийбит ньымалара хомулук, ырытыы уонна тэҥнээһин. Үлэбит киирииттэн, икки бастан, түмүктэн туһаныллыбыт литературалартан уонна сыһыарыылартан турар. Үлэбитин суруйарбытыгар Иннокентий Васильевич Пухов, Николай Васильевич Емельянов, Евгения Николаевна Кузьмина, Айталина Ахмедовна Кузьмина, Семен Семенович Макаров уонна да атыттар үлэлэригэр тирэҕирдибит. Үлэбит бастакы баһыгар олоҥхо тутулун уонна уобарастарын ырытарга холоннубут. Үлэбит иккис баһыгар Алаатыр Ала Туйгун олоҥхотун олук тылларын уратыларынан, бөлөхтөрүнэн тэҥнээн наардаатыбыт. Олоҥхо олук тылларын ырытарбытыгар филологическай наука докторын указательнай филологическай наука докторын Евгения Николаевна Кузьмина «Указатель типических мест греческого эпоса народов Сибири» диэн ыйынньыгын туһанныбыт. Олоҥхо үс үйэтигэр биэс сүрүн тематическай бөлөх олуктара туттуллубуттар. Олоҥхо эйгэтин ойуулааһын, бухатыыр атын ойуулааһын, олоҥхо бэрсинээстэрин ойуулааһын, антроморфнай бэрсинээстэри ойуулааһын, аптаах-алыптаах түгэннэри ойуулааһын. Бу олоҥхо эйгэтин ойуулааһын маны таһынан олоҥхо эйгэтин ойуулааһыҥҥа ойуулааһынын олук тылларын бөлөхтөрүнэн, устуруокаларга бэриллиилэринэн ырыттыбыт, тэҥнээн ырыттыбыт. Олоҥхо эйгэтин ойуулааһыҥҥа атын түөлбэ олоҥхолоругар ойууламматах ача күөх салаалаах сибэккини ойуулааһын олуга киирбит. Биир уратынан олоҥхо бэрсинээстэрин ойуулааһыҥҥа антроморфнай бэрсинээстэри кыыл-сүөл, көтөр ойуулааһын олуктарын буллубут. Олоҥхо үс үйэтигэр аптаах-алыптаах түгэннэри ойуулуур олуктар хото туттуллубуттар. Олоҥхоҕо олукталар этиилэрин арастаныытын биэс бөлөххө наардаатыбыт. Быһаарар этиилэр олуктара, тэгили өйдөбүл олуктара, күн-дьыл өйдөбүлүн олуктара, алгыс этиилэр олуктара, өс хоһоонунан этиилэр олуктара. Быһаарар этиилэр олуктарыгар барыта 264 холобур буллубут. Сүрбэ биир тематическай бөлөххө көстөрүн буллубут. Холобур, бухатыыр дойдутун 17 араас олук тылларынан хоһуйбуттарын буллубут. Холобур, аан дойду, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр-силик алыгыр-кылыгыр аан ийэ дойду, сэттэ биттэхтээх сир ийэ, тэгили өйдөбүллэргэ ордук элбэхтик күүс, албан аат, төлкө, кэскил олук тыллара туттуллубуттар. Олоҥхоҕо алгыс этиилэрин олуктара хото туттуллубуттар. Биһиги ордук элбэхтик алта бөлөх туттуллубутун буллубут. Ол эбэтэр дьоллоох олоҕу түстүүр, дьиэ-уот кэнчээри кэскил тэриниитин түстүүр, кыайыылаах-хотуулаах буолууга түстүүр, күн сирин айыы аймаҕын дьонун көмүскүүр аналын түстүүр, үйэлэргэ уйгулаах олох кэлэрин түстүүр, үйэлэргэ үтүө аат сураҕырарын, аатырарын түстүүр. Олоҥхо олук тылларыгар өс хоһооннорунан этии олуктарын буллубут, олоҥхо олук тылларыгар элбэхтэ ахсаан ааттар туттуллубуттар. Олоҥхоҕо туттуллубут олук тыллары наардаан, ырытан бараммыт электроннай сыһыарыылаах айынньык оҥорорго холоннубут. Ыйынньык көстөр. Ыйынньык көһүннэ Көстөр, көстөр, аха. Ыйынньыкпыт киириилээх сэттэ түһүмэхтээх. Холобур, бу иккис түһүмэххэ киирэбит. Манна олоҥхо олук тылларын устуруокаланан бэриллиилэрин, ырытыыларын, холобурдарын көрүөххэ сөп. Онтон олук тыллар этиилэрин араастаныытын түһүмэҕэр киирэбит, хос түһүмэҕин баттыыбыт. Холобур, манна киһини, дьону аймаҕы сүрбэ түөрт араас олук тылларынан хоһуйбуттар. Холобур, урааҥхай саха үс хара бараа күлүктээх, иккис сэйдээх иннин, икки атахтаах иннинэн сирэйдээх уонна да атыттар. Яковлева Констанция звук кунарар эрэ баһаалыста. Онон үс үйэлээх Алаатыр Алтуйгун олоҥхоҕо эпоска үгэс туттулар олук тыллара киирбиттэр. Бастатан туран, олоҥхо олук тыллара ойуулуур-дьүһүннүүр суолталаахтар. Олук тылларын нөҥүө олоҥхоһут эпическэй хартыынаны ойуулуур. Иккиһинэн, олук тыллар нөҥүө түөлбэ олоҥхотун уратыта арыллар. Үсүһүнэн, олук тыллар нөҥүө норуотун историятын, сиэрин-туомун, үгэһин, культуратын билэҕин. Онон олук тыллар олоҥхо тылын баайын, этигэнин көрдөрөллөр, саха тылын киэргэтэллэр, тэнитэр уус-уран ньымалар. Болҕомтоҕо тиһин баһыыбаларын. Күчүк пырыҥытыы, пожалуйста. Аха, Күнэ, сөп. пожалуйста, ради меня. Яковлева Констанция звук нарар эрэ, пожалуйста. Ой. Сөп. Махтал ыйытыылар, экспертарга баар дуу ыйытыылар? Ыйытыылаахпын. Так, Аха. Аяна. Хаһыс таһалгын кыттаҕын дии? Аха. Былырыын бу иннинэ кыһыл иннинэ лауреат иһин буолбутун да, ханна эрэ баран кэлбитин дии. Аха, тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаммыт. Бу бу материалың ол сылдьар дии. Материалбыт аһа ол бу Роман Петрович Алексеев Алаатырал туйгун олоҥхотун атын өттүттэн көрөн олук тылларын уонна тутулун көрдүбүт. Олук тыл диэн тугуй? Олук тыллар диэн атын айымньыларга хатыланар уларыйбат олук хоһооннор диэн буолаллар. Атын нууччалыы терминэ туох диэн буоларый? Нууччалыы туох Типические места. Типические места. Онтон булаана ити олук тыллар диэн холобура ити эттиҥ дии түөлбэ олоҥхотун уратытын көрдөрөр диэтин дии. Итини холобурдаа эрэ. Түөлбэ олоҥхотун холобур ити биһиги Бу биһиэхэ холобур Аал Лук Мас ити илиҥ эҥэрдэргэ Аал Лук Мас диэн, онтон бу олоҥхоҕо Аар Лук Мас диэн, онтон Бүлүү олоҥхолоругар Аар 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 Хатыҥ Мас диэн буолар. Итинник уларыйыылар уратытык этэллэр. Биир суолталаах туохтар ойуулуулларыгар. Алгыы ыйытыылар бааллар да, ити тыла өттүттэн көрдөххө. Даяна, мин ыйытыылаахпын. Былырыын, былырыын ханнык теманан кыттыбыккытый конференцияҕа? Былырыын, Аха. Былырыын биһиги ахсаан ааттарынан, бу олоҥхо ахсаан ааттарын ырытыыларынан кыттыбыппыт. Эти темаҥ олук тыллар диэн дии. Бу олук тыллары туттуу тоҕо холобур автор бу олук тыллары туттарый уонна олук тыллар көмөлөрүнэн бу айымньыга туох ураты баар буоларый уонна нууччалыы эттэххэ ханнык окраска биллэрий диэн. Туох сыаллаах соруктаах тутталларый олук тыллары? Олук тыллары саха тылын баайын көрдөрөллөр. Саха норуотун культуратын, үгэһин буолук тылларынан биэрэллэр. Уонна бу бухатыыр дойдутун ойуулааһына диэҥҥэ хаама элбэх олук тылы булбуккутта эһиги үтүөдэн үс Ахсаанын арааһа да, олук тылынан бэриллэр ахсаанын арааһа диэн түөрдэн үс дии. Тоҕо иннэ хаама элбэх буолуо дии саныыгытый? Бухатыыр. Онтон олоҥхоҕо бастуох дойдуну ойуулааһын элбэхтик көстөрө буолуо. Онтон хаамай аҕыйах холобур ахсаан ханнык хабаарый, ханнык темаҕа? Үһүөннэригэр көстүбүт буолан элбэх буолуо уонна. Онтон хаамай аҕыйах ханнык хабаарый, ханнык темаҕа? Саамай аҕыйах Самый аҕыйах туох образтар былаана мифологическай айыылар образтара игин көстүбэтэх. Уоннаттан бу олук тылларгын быһаараргар биир эмит бэйэҥ өйдөөбөт тылларыҥ бааллар этэ дуу, холобур, архаизмнар да, диалектизмнар. Ол тылларгын хайдах быһаарбыккыный уонна ханнык тылдьыттар көмөлөрүнэн туһанаҥҥын быһаарбыккыный? Бу олук тыллары биһиги Эдуард Карлович Пекарскай «Словарь якутского языка» тылдьытын туһаммыппыт. Онно саха туох быһаарыылаах тылдьыт быһаарыылаах тылдьыты туһаммыппыт. Махтал. Надежда Ивановна, ыйытыылаах хатта эһиги? Суох ыйытыы суох үчүгэйдик кэннин эрийдик истэн хааллым. Сөп салгыы барабыт дии. Мин чуолкайдыыбын да өссө биири. Ити хаһыс сылгын бу суруйду Аха, тохто бу просто Бу Алаатырал туйгун олоҥхотун биһиги 219 сылтан саҕалаабыппыт. 219, аха. Аха. Туох? Икки сыл, да? Үһүс сыл, үһүс сыл быйыл. Атын өттүттэн көрөбүт бу олоҥхону. Сыл аайы атын өттүттэн көрбүппүт. Мария Афанасьевна звуккутун арааран кэбиспиккит олин туох да иһиллибэт. Аа, сөп. Биирэ тиим сөп. Ити түмүккэр эттиҥ дии бу маннык бачча баччата туттуллубут, маннык туттуллубут диэн ити туох сыллаах хоруктаах итинник ахсаан аахтын. Холобура ол олоҥхо геройун сирин-уотун ойуулааһыҥҥа бачча элбэхтэ тутуллубут диэн кэбистин уонна тоҕо эрэ түмүккэр итиннэ улахан түмүк курдук эппэтиҥ дии. Олук тылы туттуу уратыта буоллаа дии, уратыта көстүөхтээх этэ буоллаа дии. Эн көннөрү констатация курдук этэн кэбистиҥ дии. Ойуулуур дьүһүннүүр ньымаларга Туох диэтий Даяна, аха махталы кытта. Аха. Сөп мин арба маннык диэн туохтаары гынабын. Ити эҥэни олоҥхо тутула уонна олук тыллара диэн дии. Дии? Сөп ол аата олук тыллар олоҥхо тутулугар суолталаах буоллахтара дии. Хайдах Аха, олоҥхоҕо олук тыллар улахан суолталаахтар. Олук тыллартан олоҥхо тутула тутулта эбэтэр олоҥхо тутула ол олук тылларынан тахсар оҥоһуллар диэх курдук да. Эн ону көрдөрүөхтээх буоллаҥ. Эн ааккар сылдьар ити Эн мээнэҕэ ол олук тутула уонна олук тыллара диэни мээнэҕэ аттабатах буоллаҕыҥ дии Итини көрдөрүөхтээх буоллаҕыҥ дии уонна түмүгүҥ ол буолуохтаах. Тутула уонна олук тыллара туох ситимнээхтэрин бэйэ-бэйэлэриттэн хайдах сибээстээхтэрин буоллаҕа дии. Сөп. Ыйытыы суох дии бүттэ дии. Бүттэ хайты. Аха, сөп. Билигин Диодорова Алина дуо? Аха, кини. Угу. Диодорова Алина бардын. Здравствуйте. Ага. Елена. Иһиллэр, саҕала. Мгм. Добрый день, уважаемые эксперты и участники конференции. Меня зовут Диодорова Алина. Учусь в 9 классе Шептинской гимназии имени Степана Кузьмича Макарова. Разрешите представить тему «Структурно-тематические особенности фразеологизма соматизма с компонентами БСТБ в якутском языке». Языковое ведение мира и человеческого бытия имеет множество составляющих, одним из которых является семантическая лексика. Как известно, фразеологизмы соматизма являются ценнейшим фондом лингвистики. В лексическом значении соматизмов и их семантических вариантов большую роль играет голова как важнейшая часть человека. Актуальность нашей работы обусловлена тем, что фразеологические единицы соматизма с компонентами БСТБ отдельно не изучены в якутском языке. Цель нашей работы – выявить структурно-семантические особенности фразеологизма соматизма с компонентами БСТБ в якутском языке. Для достижения цели нами поставлены следующие задачи. Первое. Определить понятие фразеологизма и соматизма. Второе. Рассмотреть структурные аспекты фразеологизма и соматизмов. Третье. Определить семантические особенности. Объект исследования. Фразеологизм и соматизм с компонентами БСТБ. Методы исследования – эмпирические методы, то есть теоретический анализ литературы, метод сплошной выборки, метод сравнительного анализа и метод статистической обработки. Просмотрев работы Виноградовой, Григорьевой, Нелунова и Готовцевой, в нашей работе мы будем использовать определение. Фразеологическая единица как обозначение, свойственное определенному языку устойчивое словосочетание, смысл которого не определяется значением отдельно взятых слов. Методом сплошной выборки мы нашли 124 фразеологических единиц с соматизмами с компонентами БСТБ в якутском языке. Фразеологизмы с компонентом БАС-76, с компонентом ТБ-48. Понятие соматизма в фразеологизмах – это фразеологические единицы, в составе которых использован орган человека. Материалом для исследования послужили словарь Григория, Большой толковый словарь, Якутско-филологический словарь Нелуновой и словарь Пекарского. Структурный анализ начал с классификации по частям речи. Аат сомоҕодомохтор, бас-көс, туохтуур сомоҕодомохтор, бас-баттах, даҕаһын сомоҕодомох, баһаатаҕа биллибэт, сыат сомоҕодомох, төбө тыырбыт аҥара. Из таблицы 1 выявили, что большое количество определено соматизмом в глагольной форме. Их 81, имя существительное 9, прилагательное 10, наречие 9. Поскольку глагольных фразеологизмов 81, мы их разделили по таким критериям, как глагол состояния. Төбөтө хамсаабыт глагола движения төбөтүн өрө көтөхтө, глагола бытия баскынан тур, атаххынан тур. Таким образом, выявлено, что глаголов движения 24, глаголов состояния 13, глаголов бытия 4. Фразеологическая единица соматизма со словом «бастыбя» проявляется в глаголах движения, в частности, значении идти вперед, сражаться, умереть, ратовать и так далее. В глаголах состояния в значении болезнь, головная болезнь и другие. В глаголах бытия в значении задерживаться из-за забот, клонить ко сну. Также следует отметить, что глаголы состояния выражены в основном со словом «тебе» и обозначаются в отрицательной форме, указывают на болезнь и состояние алкогольного опьянения. Структурный анализ проделан в соответствии модели, предлагаемой Лилией Митрофановной Готовцевой, где вы видите разновидности типов. В модели АТЛ плюс АТЛ 19 типов, в модели АТЛ плюс Тур 70 типов, в модели АТЛ плюс Дагаганат 5 типов, в модели ЭТИ 25 типов, в модели АТЛ плюс АТЛ 2 типа. Семантический анализ представлен в виде фразеологических единиц, выражающих положительные и отрицательные эмоции. Наибольшее количество фразеологических единиц с эмотивным словом «бастубя» проявляется в отрицательном значении, в обозначении болезни, смерти и так далее. Фразеологические единицы, выражающие положительные эмоции, баскытан атаххар диэри, выражающие отрицательные эмоции, баскын абырахтан, связанные с легендами, переданными, кычкын оһун баһа буол, выражающие мер длины, баһа-таҕа биллибэт, выражающие состояние человека, төбөтүн санньыппыт, выражающие интеллектуальную способность, төбөлөөх киһи, выражающие состояние здорового человека. После работы мы пришли к такому выводу. Первое. Фразеологизмы с компонентом Б76, с компонентом ТБ48. Из них в словаре Григория 44, в Большом толковом словаре якутского языка 65, в якутско-русском фразеологическом словаре 15, как видим, фразеологические единицы с компонентом БАС употребляются больше, чем с компонентом ТБ. Предполагаем, что данное явление связано с тем, что слово «бас» образовано от древнетюркского «баш». Оно существует во всех тюркских языках. Второе. Фразеологизмы, связанные с компонентом «бас», в основном обозначают глагольные фразеологизмы, то есть обозначают какие-то действия или как чувствует себя человек. Компонент «бас» определяется в значении «руководить», «руководитель», так как голова – это один из важнейших органов человека. Третье. Фразеологизмы, связанные с компонентом ТБ, во многих случаях используются для обозначения состояния человека, таких как ТВТ, гер, ТВТ, копют и так далее. Также во многом определяется значение интеллектуальной способности в обозначении умственных и логических качеств. Спасибо за внимание. Ыйытыылар бааллар дуо? Ити бас уонна төбө диэннээх ыллыҥ дии? Сөп. Иһиллэр. Сөп онуоха бас уонна төбө диэн тыллар суолталарын уратытын эн көрдүҥ дуо, болҕомтоҕун ууттуҥ дуо онно? Бас диэн значениелара иһин биир-биир курдук. Оннук улахан уратыта суох. Отон төбө диэн макушка диэнэ. Орой диэн. Оттон бас диэн вообще голова киһи киэнэ. Ону болҕом туттабатыҥ эн дии. Сөп, ол гынан баран дии туохтан тахсар иһин бу үһүс тугум бар дии. Бүгэтин төбө диэн состояниен көрдөрөр диэн. Сөп ити туох буолуон сөп ити итини кытта сибээстээх буолуон сөп. Сөп. Аһа, сөп. Аны туран буоллаҕына ити эн туохтаатыҥ дии, наардаатыҥ. Сөп. Ити фразеологизм сомоҕо домохтору. Сөп. Онуоха урукку наардааһыннар бааллар буллаа дии. Ити кими Лина Митрофановна Готовцева диэтиҥ, киниэхэ ити ыстатыйаларыгар бааллар. Ону эн бэйэҥ туох саҥаны эбэн биэрдиҥ дуу, тугу эмэ уларыттыҥ дуу? Тус бэйэҥ тугу оҥордуҥ эбии? Эбии да туох туохтарынан араарбытым. По частям речи араарбытым. Аат сомоҕодомохтор, туохтуур сомоҕодомохтор диэтибин. Өссө Глаголы состояния, глаголы движения. Туохтуур тематическай бөлөхтөрүн кытта ситимнэрин көрдөҕүҥ дии буолуо. Дэнэр. Сөп ити эн бэйэҥ эбиҥ булуҥ ол буллаа дии. Сөп. Аны туран маннык диэн этиэхпин баҕарабын ити ити сочетаемоһын көрбүккүн дии ханнык туохтар кытта туохтуурун кытта туох ситимнэһэрин дии. Сөп итиннэ буолла ити Лина Митрофановналаах өссө туох диэннээхтэрэ словарь диэн справочник сочетаемости слов якутского языка диэннээхтэрэ именные части речи диэн Онно итиннэ бас диэн тыл уонна төбө диэн тыл ханнык тыллары кытта ситимнэһэллэрэ ыйыллан сылдьар баар. Ону көрүөххүн сөп кэлин тохтуур буоллаххына, салгыыр буоллаххына. Көрүөм. Сөп. Ыйытыы бар дуо? Мин эбии этиилээхпин сөп. Алина, ити үөһэ таҕыс эрэ холобурдаргар кыра алҕас курдук баар. Үөһэ таҕыс эрэ. Э, маннык бу бу холобур манна тохтоору. Бу уопсай техническай тугун эттэхпинэ сөп хаддар эйиэнэ нууччалыы сахалыы барыта холбуу сылдьар. Бу типа модель диигин аат тыл бу мантыкан тоҕо нууччалыы суруллубатый? Эбэтэр маннык буолуохтаах дуу? Холобура Аатыл плюс аатыл диэн да. Эбиллибит аат тыл уонна быыһыгар нууччалыы. Ити биир арааһа туохтааҕа буолуо дии, биир ирдэбиллээҕэ буолуо дии. Ини көрүөххүн сөп курдук. Үһэ таҕыс эрэ. Икки тылынан отон холобурдарын биллэн турар сахалыы сылдьаллар дии. Сахалыы сылдьыахтаахтар. Ону үһэ таҕыс манна бу эмиэ сахалыы сылдьар холобурдаргар сороҕор тугун нууччалыы холобур тылбааһа эмиэ баар буолуон сөп курдук. Эн холобура чинчийэр үлэн нууччалыы буоллаҕына. Аны үһэ таҕыс эрэ холобургар өссө таххан эрэ туох диэн выражает положительные эмоции диэн баар этэ дии. Аллара баар быһылаах. Кэннигэр оҕус выражающие положительные эмоции диэҥҥэ көрөрө онно тоҕо эрэ атын холобур сылдьар. Аллара түс. Бу сылдьар. Өссө да. Бу маны маны тохтоору выражающие положительные эмоции да? Бу маны тохтоо аха. Баскыттан атаххар диэри, ото бу бас-көс салайааччы сирдьит буол диэн тоҕо манна киирбитий? Атын туох Интеллектуальная Шей способность или интеллектуальная способность диэҥҥэ киириэн сөп курдук. Ото холобура киһи хараҕар быраҕаллар курдук. Неудачный пример диэххин сөп. Да, атыттар да. Аха, хуох упсайынан бу араарыытыгар холобурдара туга хуохтар. Хороҕо аха. Положить туоте үчүгэй холобурдар булбатахтар ити баскын абырахтан диэн ди просто абырахтан булу онно кини тоҕо отрицательные эмоции булуктааҕый состояниета булу Оттон Итини толкуйдаар. Сөп ыйытыы бар дуо? Итии бар дуо? Суох дии. Сөп, баһыыба. Билигин салгыы барабыт уонна ким Иванова Валентина Михайловна бар? Баабын. Аһа, баһаалыста, истэбит эйигин. Көстөр дуо? Көстөр кэллэ. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ уонна кыттааччылар! Мин үлэм аата Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур оҕолорго анаан суруйбут айымньыларынан Любовь ыҥыран таһаарыы. Биһиги оскуолабыт аатын сүгэп саха народнай суруйааччыта Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур 105 сааһын бэлиэтиир өрөгөйдөөх сыла буолан ааста. Уол Боотур киэҥ эйгэҕэ поэт, прозаик быһыытынан биллэр. Ол эрэн кини учуутал идэлээх, оҕо эйгэтин кини тугу эрэйэрин билэр, өйдүүр буолан оҕолорго анаан суруйбут элбэх айымньылардаах. Тоҕоостооҕо, биһиги Василий Сергеевич Соловьев аатын сүгэр оскуолаҕа үөрэнэрбит быһыытынан, кини олоҕун туһунан суруйан хаалларбыт айымньыларын билиэх тустаахпыт. Ол эрэн кэнники кэмҥэ оҕолор үксүлэрэ кинигэни аахпат буолбуттар буолбуттара кистэл буолбатах, баҕар эппиэт психология сытара буолаарай. Биллэрин курдук, киһи үс тиипкэ тахсар: аудиал, визуал уонна кинестетик. Аудиалга информацияны истэн ылынар, визуал схемалары, шаблоннары, ойуулары көрөн, кинестетик тутан-хабан тыытын эбинэбин ордорор. Биһиги оскуолабытыгар бэйэ сис кылааска диэри информацияны ылыныыга ханнык тииптэр баһыйалларын билээри, Ефремцев психологическай тестигэ олоҕуран опрос оҥордубут. Ол курдук опроска уопсай сүрбэ оҕо кытынна. Бэйэс кылаастан 12 оҕо, алтыс кылаастан аҕыс оҕо, сэттис кылаастан аҕыс оҕо. Опрос түмүгүн көрдөххө, визуал аҕыс, аудиал сэттэ, кинестетик 13 оҕо баар эбит. Ол эбэтэр баһыйа эбэтэр тутан-хабан үөрэннэхтэрин информация түргэнник ылыналлар уонна аҕала кэбэн уонна истэн ылыналлар эбит. Онон биһиги санаабытыгар бу үс тиипкэ баҕаларга информацияны ылыныы өттүгэр Леббук кинигэ ордук барсар. Мантан сиэттэрэн Болот Боотур оҕолорго анаан суруйбут айымньыларынан творческай Леббук кинигэ оҥорорго быһаарынныбыт. Леббук диэн английскай тылтан тобукка ууран олорон ааҕар кинигэ диэн тылбаастанар. Үлэбит сыала: үөрэнээччилэрин интэриэстэрин тардар сыалтан Болот Боотур оҕолорго анаан суруйбут айымньыларынан интерактивнай леббук оҥорон таһаарыы. Үлэм сабыктара: Василий Сергеевич Соловьев Болот Боотур олорон ааспыт олоҕун кытта билсии. Болот Боотур оҕолорго анаан суруйбут айымньыларын ааҕыы, үөрэтии. Ебук араас көрүҥнэрин үөрэтии, ырытыы. Болот Боотур айымньыларын айымньыларынан сабыдахтары толкуйдааһын, Ебук ис уонна тас өттүн оҥоруу, бэйэ сэттис кылаас оҕолоругар психологическай тест оҥотторуу. Сабаҕалааһын: оҕолор саха суруйааччыларын айымньыларын сонун, интэриэһинэй форманан үөрэтэхтэринэ интэриэстэрэ өссө үрдүө, мотивациялара улаатыа. Ону тэҥэ липбук, аудиал, визуал, кинестетик тииптээх оҕолорго барыларыгар сөп түбэһэр буолан өйдөнүмтүө. Үлэбит сонуна: Болот Боотур оҕолорго суруйбут айымньыларынан саҥа ньыманы туһанан липбук оҥорон таһаарыы. Үлэбит барма: Болот Болот Боотур Болот Боотур оҕолорго суруйбут айымньыларынан саҥа ньыманы туһанан липбук оҥорон таһаарыы. Үлэбит бармайа: Болот Боотур оҕолорго суруйбут айымньыларынан айымньыларын липбукка киллэрии. Үлэбит көдьүүстээҕэ: Василий Сергеевич Соловьев оҕолорго суруйбут айымньыларын системалаан үөрэнээччилэргэ сөп түбэһэр сорудахтары буруйдары, хартыыналары тутан оҥоһуллубут липбук кинигэни уруокка барбыт тиэмэни бэйэлэргэ уонна хатылыырга коллективнай курстарга саха литэрэтиирэтигэр аналлаах кылаас таһынан ыытыллар дьаһалларга тутуохха сөп. Ону тэҥэ оҕо бэйэтэ үөрэнэригэр инникитин атын саха суруйааччылар айымньыларын кинилэр олоҕун кэрчиктэрин лепбук таһаарарга холобур буолуон сөп. Үлэм хаамыыта Паапка оҥорорбор цветной картону, кумааҕыны туттан лепбук элеменнэрин бэлэмнээтибит. Элеменнэр бэлэм буолбуттарын кэннэ макеппытын көрөн сыһыарталаан биэрдибит. Лепбук уопсай аҕыс элеменин турар. Бастакы элемент кылгастык Болот Боотур биографиятын суруйан уктубут. Иккис элемент фотоальбом, үһүс элемент айымньыны таай, төрдүс элемент викторина кроссворд, бэһис элемент Болот Боотур кинигэлэрэ, алтыс элемент хоһооннор чөөрҕөхтөр, Хэтис элемент айымньылар ааттарын ситэр, ахсыс элемент Василий Сергеевич Соловьев Боотур таабырын хоһоонноро. Бу бэлэм Илэбит Илэбитигэр маннык түмүктэри оҥордубут. Любовь суруйааччы олоҕун кэрчиктэрин кылгастык уонна өйдөнүмтүөтүк көрдөрөргө, суруйбут айымньыларын системалааһыҥҥа, оҕолор айар-тутар дьоҕурдарын сайыннарарга олус туһалаах дии санаатыбыт. Психологическай тиэстибэнэн көрдөххө, биһиги оскуолабыт бэйэ сидис кылааһын оҕолоругар тутан-хабан уонна кэбин информацияны ылыныы баһыйар эбит. Любовь маннык тииптээх оҕолорго олус табыгастаах. Любовьу учуутал бэйэтэ үөрэнээччилэри кытта эбэтэр төрөппүт оҕотун уонна оҕо бэйэтэ эмиэ оҥоруон сөп. Инникитин бу оҕобут Любовьпут холобуругар атын суруйааччыларга эмиэ оҥоруохха сөп эбит диэн түмүккэ кэллибит. Болҕомтоҕо тиһин баһыыба. Сөп. Ыйытыы баар дуо? Сөп итиэн психологическай тест диэн ыыппыккын дии. Сөп. Ити хаһыс кылаастарга ити? Бэйэҥ видео Бэйэ А? Аха, сөп, хорошо. Ону эн хайдах быһыылаахтык ити ыыппыккыный? Тута хас эрэ күндэ иһигэр эппиэтин биэриэхтээхтэр дуу, толкуйдаан баран, өр буолан баран суруйан биэрэллэр иҥин дуу, хайдах ньыманан эн ыыппыккыный итини? А? Сразу я. Тута суруйан биэрэллэр. Аха. Этэ да? Мгм. Аха, сөп. Мгм. Аха. Валентина, халгы бөлөҕүн хайдах хайысханнан хайыннарыаххын былаанныыгыный? Электронно хайыам Уонна оскуолаларга оскуолаларга хайдах холобур бу материал көмөтүнэн бу уроктарга туттууну хайдах үлэлэтиэххин баҕараҕыный? Оннук былаан баар дуу? Аһаа, баар. Практикалаан көрбүтүҥ, холобур, биир эмит урокка? Суох. Сөп, махтал. Өссө ыйытыы баар дуо? Бэрэ эн бу оҥорбуккун туохтан көрбөтөҕүҥ дии, практикаҕа көрдөрбөтөҕүҥ дээ? Туттубатаҕыҥ Онон маны хайдах быһыылаахтык туттан сэргээбиттэрин иин билбэккин. Да? Аа, нейтеркэҕин хуохтуллаа диэһэн сөп. Ыйытыы бар дөссө? Сөп, оччоҕуна бүттүбүт баһыыба. Так, Слепцова Ангелина. Бу эбээн Бытайынтай билигин баар дуо? Туохха тахсар дуу кини? Араха бу кини буллахта YouTube туктах Слепцова Ангелина адреса. кыттыахтаах диэн сылдьар бу Да? списокка. Ага, то списокка баар ээ. Ол гынан бу бу сөп түбэспит скрипкалары онон мин кыайан быһаарбаппын бу YouTube адрес кимиэнэ сылдьарый. Ага, сөп, ладно. Слепцова Ангелина суох дии пока. Өп кэллэҕинэ тух-тух. Вот вот Слепцов А диэн кимий? Атын буола. Сөп. Ладно, оччоҕуна салгыы барабыт. Заморщикова Сардана бар. Я здесь. Ага, хорошо, истэбит, пожалуйста. Көстөр да? Көстөлүк, көстүбэт. Дьэ көһүннэха. Дьэ кэллэ. Үтүө күнү мин атым Заморщикова Сардаана, мин үлэм темата Семен Данилов хоһоонноругар халлаан этиктэрин уобараһа. Үлэм сыала Семен Данилов хоһоонноругар халлаан этиктэрин уобарастарын хайдах туттубутун үөрэтии уонна ырытыы. Тоҕоостооҕо, оҕолор хоһооннору кытта уруоктарыгар эрэ билсэллэр, дьиэлэригэр аахпаттар. Дьиҥэр хоһоону аахтаххына, тылларын өйдөөтөххүнэ, киһи элбэҕи билиэн, өйдүөн, тыла сайдыан сөп. Хоһоон бэйэтэ кылгастык бэриллибит кэпсээн курдук ис хоһоонноох уонна ааҕарга судургу. Ону оҕолор өйдөөбөттөр, интэриэһиргээбэттэр. Онон саха поэттарын айымньыларынан оҕолорго өйдөнөр курдук чинчийэр үлэ оҥоһуллара олус наадалаах, туһалаах дии саныыбын. Мин үлэбин Семен Данилов биографиятын кытта билсэртэн уонна айымньыларын үөрэтэртэн саҕалаабытым. Оҕолор хоһооннору төһө ааҕалларын чинчийэр анкета ыыттым. Бу диаграммалартан көрөргө курдук, үөрэнээччилэртэн 49% сахалыы хоһооннору ааҕалларын сөбүлээбэт эбиттэр. Эпиэтэртэн көрдөххүнэ, оҕолор хоһооннор аахпат буолан ойуулуур-дьүһүннүүр тыллары мээнэ билбэт эбиттэр. 32 хоһооҥҥо халлаан туһунан суруллубут. Семен Данилов халлаан уобараһын араастаан хоһуйбут, ойуулуур-дьүһүннүүр ньымалары, эпитеттэри туттубут. Хоһооннор ааҕан баран маннык таблица оҥордум. Халлаан дьыл кэминэн уларыйыытын Семен Данилов маннык тылларынан хоһуйар: Хааллаан, хаардаан кыппайдаан, халлаан, халлан дьэҥкэрэн. Халлаан өҥүн-дьүһүнүн, халлаан күөх куйаарын, нарын күөҕүн, үт туран халлааммар арыы дьэҥкир халлаан диэн тылларынан көрдөрөр. Халлаан киэҥ куйаарын, нэлэмэн киэҥин, киэҥ, өндөл, түгэҕэ суох күөх, көҥүл, үрдүк, алаарар диэн хоһуйар. Халлаан кэспит суолтаҕа араастаан туттуллубут, холобур, халлаан олоххо буолар мэһэй. Халлаан киэҥ киэлитин быйаҥын Семен Данилов маннык хоһуйар: Илгэлээх халлаан, мэҥэ халлаан, тоҕус халлаан, аҕыс халлаан. Аахпыт хоһооннорбор суруйааччы саамай элбэхтик күн туһунан 72 хоһооҥҥо хоһуйбут. Күнү эмиэ араастаан хоһуйбут, ону эмиэ таблица оҥорон араардым. Күн халлаан сырдатааччытын быһыытынан туттар тыллара мүчүр күн, үчүгэй үчүгэй күн, үрдүк күнү күн анныгар. Күн сарсыардатын киэһээҥҥи диэри кэмин көрдөрөргө поэт ордук элбэхтик маннык тыллары туттубут: күн тура-тура, күнү күнүктээн, күнтэн күн, күн аайы күнү быһа. Поэт хоһооноругар дьыл кэмин барытын ойуулаан көрдөрөр: сайыҥҥы күн, кыһыҥҥы күн, сааскы күн, күһүҥҥү күн. Поэт хоһооноругар тэҥнээһини олус элбэхтик туттар. Семен Данилов хас биирдии киһиэхэ күн курдук киһи ийэ баарын өйдөтөр. Аахпыт кинигэбэр баар айымньыларга Семен Петрович ый туһунан аахтыбыт сэттэ хоһооҥҥо. Ый халаан сырдатааччытын быһыытынан ып-ыраас ыйдаҥалыы, ый көспүт суолтаҕа, ыйдаҥалыы ыманныйа. Аахпыт хоһооннорбор Семен Данилов сулус туһунан аҕыс хоһоонугар хоһуйбут. Сулус халлаан эттигэ, уоттаах сулус, сулус көспүт суолтаҕа, тоҥ сулустары. Семен Данилов кинигэтигэр киирбит хоһооннортон былыты 16 хоһоонугар хоһуйбут. Былыт халлаан эттигэ, былыкка этиҥ этэр, былыт көспүт суолтаҕа, дыбарыас былыттын. Семен Данилов хоһоонноругар халлаан иттэрин уобараһа интерактивнай пособие. Билиҥҥи кэмҥэ оҕолор сахалыы ааҕалларын аҕыйаан төрөөбүт тылларын үчүгэйдик билбэттэр. Бу маны анкета түҥҥэ көрдөрөр. Оҕолор смартфонтан, компьютертан информацияларын ордороллор. Ол иһин мин Семен Данилов хоһоонноругар электроннай пособие оҥордум. Пособие тас көрүҥэ. Икки слайдаҕа пособиены туттарга сүбэлэр бааллар. Үс слайдаах хоһооннор ааттара алфавитнай бэрээдэгинэн бэчээттэммит. Пособиебар сүрбалта хоһоону киллэрдим. Талбыт хоһоонум аатын баттаатаххына гиперссылканан хоһоон баар страницата арыллар. Холобур, хоһооҥҥо баар бэлиэтэммит тылы баттаатаххына тыл быһаарыыта көстөн кэлэр, төттөрү хоһооҥҥо эбэтэр сүрүн страницаҕа төннөргө стрелка баттанар. Тыллар быһаарыыларын 15 томнаах саха быһаарыылаах тылдьыта кинигэлэртэн ыллым. Холобур, халлаан сарыала күн сарсыарда үөһээ ойуун иннинээҕи уонна киэһэ киириэн аҕай иннинэ сардаҥалара кытархай уота халлааҥҥа көстөр. Мин санаабар, бу электроннай пособием оҕолор интэриэстэрин тардыа, Семен Данилов айымньыларын ис хоһооннорун өйдүүллэригэр, сахалыы тыллара сайдарыгар, ойуулуур-дьүһүнүүр тыллары билэллэригэр көмөлөһүө. Түмүк. Мин Семен Данилов хоһоонноругар халлаан этиктэрин уобарастарын олус интэриэһинэйдик, бэргэнник ойуулаабытын өйдөөтүм. Кини халлаан этиктэрин киһи олоҕун саамай сырдык, сылаас аргыстара, кэрэ айылҕатын сорҕото буолалларын өйдөтөр. Семен Данилов хоһоонноругар интерактивнай пособиебын бэйэм кылааспар көрдөрбүтүм, үлэм туһунан кэпсээбитим. Оҕолор олус интэриэһиргээбиттэрэ. Бу үлэм оҕолор Семен Данилов айымньыларын туһунан билиилэрин кэҥэтиэ, айымньыларын ис хоһооннорун өйдүүллэригэр сахалыы тыллара сайдарыгар ойуулуур дьүһүннүүр тыллары билэллэригэр көмөлөһүө дии саныыбын. Болҕомтоҕут иһин махтал. Ыйытыылар бааллар дуу? Так, эн ити бастакы таблицаҕын баһаалыста көннөрү аҕалан көрдөр эрэ. Аха, бу туох диэн дии? Бу таблица. Сөп, ону буоллаҕына хайдары элбэх баҕайы киэҥ ба ис хоһоонно онно манна барар таблица дии. Сөп, ону буола бу бастакы баар дии халлаан дьыл кэминэн уларыйыытын көрдөрөр диэн дии. Сөп. Онтубун буоллаҕына, а бу маннык кыһыҥҥы халлаан, халлаан хаардаан, халлаан В общем, бу манна мин өйдөөбөтүм. Бу аата кини дьыл уларыйыытын көрдөрөр бу аллара сылдьар да? Аха. Бу таблицаҕа суруйбутум уонна өссө эбии бу туох аллараатыгар эмиэ примердары суруйбутум. Быһааран. А ону көрдөрөр холобурдара бу сылдьаллар диэн да? Аха. Аа. Сөп ону буоллаҕына, а халлаан сөп дьыл кэмэ күн бу тугун өйдөөбөппүн мин. Халлаан дьыл кэмэ, күн-дьыл уларыйыыта. Ол аата тугуй? Бу аата Семен Данилов халлааны улаана дьыл кэмин көрдөрөргө хайдах суруйбутун? Аа, сөп. Күн-дьыл уларыйыыта уларыйыытын көрдөрөргө кини халлаан диэн тылы туттубутун көрдөрөр буола. Аа, вот, аха. Потому что бу халлаан дьыл кэмэ күн-дьыл уларыйыыта диэн. Дьэ өйдөммөтөн туран маннык заголовоктар иннилэрэ точка турбат ээ. Аха. Сөп, бу маннык тохтоотуҥ барытын наардаатыҥ, онтон буоллаҕына өссө туохтааххын дии. Аһа, халлаан эттиктэрин көрдөрөр тыллары ыллыҥ, ырыттыҥ 125 хоһооҥҥо дии. Сөп. Онуоха буоллаҕына эн хоһооҥҥо бэйэтигэр тутан хоһооҥҥо бу тылларыҥ туох суолталаахтарын иҥин көрдүҥ да? Аха. Сөп, аха. Хоһоон ис хоһоон ис хоһоонуттан хоһоон ис хоһоонуттан тутулуктаах тыллар значениелара хайдах туттуллубута быһаарыыта онно баар тыллары баттаатаххына кэлэн кэл быһаарыыта кэлэр Аха, хоһоон поэтиката эҥин диэн хоһооҥҥо упсайынан бэйэтигэр бу мантыҥ туох суолталааҕын эн көрдөрө сатаатыҥ да хоһооҥҥо бэйэтигэр хоһоон тиэкиһин иһигэр. Аха. Мгм. Мин ыйытабын да? Аха, ыйыт аха. Сардаана, аха, Дьокуускай куорат диэ уҥа сэттис оскуола. Да. Аха, куорат оҕото диэтэххэ үрдээх үчүгэйдик сахалыы саҥарар эбиккин. Бэйэҥ санааҕын уонна үрдээх үчүгэйдик хитимнээн саҥарар эбиккин. Диэн бэлиэтии көрдүм. Оннуттан бу уопсайынан Семен Данилов диэн народнай поэт, народнай суруйааччы айымньыларын ырытыы уопсайынан ыарахан буолааччы. Онон чөкө теманы булаҥҥын ырыппыккын һэ. Ол гынан баран ити хороҕо була ити примердара, холобурдара хадара хороҕо эмиэ сыыһа сылдьар. Сыыһа диэххэ дуу, хадара хөбө суохтук киирбиттэр. Ити холобура эн күн уобараһа диэн ылаҕын дии. Күн уобараһын көннөрү күн эрэ уобараһынан ылыахтаах этим булаан була хадара күн день диэн өйдөбүлгэ эмиэ ылбыккын. Күнү күн как солнце диэн өйдөбүлү тута сылдьыахтаах этим була халлаан эттиктэрэ диир буоллаххына ону ити как день диэн өйдөбүл инньэ хайдары сыыһа киирэн хаалбыт курдук. Ити холобургун көрүнэ наһаа бассыбат курдук. Күн эн халлаан эттигэ диир буоллахха күн күн солнце диэн өйдөбүлгэ сылдьыахтаах буоллаҕа дии. Онно эпитеттары кин көрдүн дуу? Ханнык суруйааччы ханнык уус-уран ньыманы туттубутуй, холобура хоһоон туһунан биһи ырытар буоллахпына, анализтыыр буоллахпына хайаан даҕаны уус-уран ньыма диэн өйдөбүлгэ тиийиэхтээхпит. Ол эбэтэр ханнык эпитеттары туттубутуй, тыыннаҕымсытыыны туттар туттубут туһуох ту, метафора, метонимия хайдах киирэ сылдьара тут инникитин көрүөххүн сөп буолуо. Ахсыс кылааска үөрэнэҕин дии? Аха. Сөп ити баҕа санаа курдук уһуйааччы уус-уран ньыманы туттубут уратытын эмиэ көрүөххүн сөп инникитин. Салгыы ситиһиини баҕарабын. Махтал. Аха, уонна этии суох да кимиэхэ даҕаны. Аха, сөп, салгыы барабыт. Аха, ону ити ким Мария Афанасьевна эппитин курдук диэн тылы бэйэтин туспа тутан эрэ ырыппакка, кини хоһооҥҥо туох оруоллааҕын, хоһоону кытта бииргэ хоһоон иһигэр көрө сатааны сөптүө. Оччоҕуна билигин эйиэнэ туох хайысхалаах тыл лингвистика хайысхалаах, ону эн литературоведение диэки салгыы хайыһыннарыаххын сөп. Сөп. Ким так Оконешникова Тамара бар. Барбын аха. Аха, сөп, истэбит, пожалуйста. Миигин кытта Сититова Даяна. Добрый день, уважаемые жюри и участники конференции. Мы ученицы седьмого класса Сахаполитехнического лицея Оконешникова Тамира и Титова Даяна. Тема нашей исследовательской работы – это панорама исторических событий в художественном произведении на примере романа «Адага» Николая Якутского. Что послужило причиной нашего обращения к роману Николая Якутского «Адага»? Наше знакомство с этим произведением началось год назад – мы провели работу по сопоставительному анализу главных героев романа Адага Николая Якутского и как аргонавты в старину Джека Лондона. В ходе работы мы нашли много исторических описаний, моментов, которые нас очень заинтересовали и вовлекли в новое русло. Актуальность. В романе «Адага» ярко отражена картина жизни Якутии конца XIX и начала XX веков, которой читатель дает наиболее цельное и подробное представление о том времени. Сравнительный анализ фактов, описываемых в произведении с официальными данными, дает ценный материал по краеведению. Цель – определить историческую основу романа и сравнить прототипы, особенности их воплощения в художественные образы в романе «Адага». А также мы вывели такие задачи. Прочитав роман «Адага», мы нашли очень много интересного и познавательного. Выделили, выделили 10 такие основные подтемы, которые открыли для нас удивительные страницы прошлого. История, история развития образования, Якутское реальное училище, епархиальное училище для девушек, церковные и частные школы, прииск золотодобычи, история Александровского прииска, жизнь и быт золотодобытчиков, торговля, история развития, известные купцы, форум сбыта товаров бартер, транспорт, история развития судоходства, проход Соболь, строительство дорог, Ямщицкий тракт, история развития, зимняя дорога, телеграф, меценатство в Якутии, Всемирная выставка в Париже, история и участие якутян во Всемирной выставке в Париже в 1900 году. И вся историческая панорама представлена на этом слайде. Выделили 10 основных подтем. А, что такое то? Почему тишина? Иһиллибэт буолан хаалла дии. Аха. Саҥата баран хаалла. Даяна, Даяна Аха. интернет үчүгэй быһалаах дии, ха? Ким халгыы кэпсиирий билигин? Дамира кэпсиэхтээх. Дамира интернет баран хаалбыт быһалаах дии. Баран хаалла быһыылаах. Көстүбэт тохтоҕуна. Аха, бу кэллэ. Дальше дам кэпсээн иһиэм. Аха, сөп. Кэпсээ. Сопоставив образ главного героя романа «Адага» с историческими событиями, описанными в романе, биографическими фактами, пришли к выводу, что прототипом главного героя является знаменитый купец и глава Сунтарского улуса Георгий Петрович Терешкин, также и как его прототип Чугерся. Впоследствии Георгий Петрович три срока избирался главой Сунтарского улуса, на свои средства построил четыре церкви, открыл школу при при церкви, пожертвовал значительную сумму денег для образовательных нужд. Стал попечителем народного училища, также в романе присутствуют и исторические личности, такие как царь Николай II, епископ Дионисий к миру Хитров, священник Илья Попов, знаменитый купец Расторгуев Николай Алексеевич, золотопромышленник, сын основателя города Бодайбо Михаил Александрович Сибиряков, купец первой гильдии, предприниматель, судовладелец Николай Егорович Кулотов, зять Терешкина Михаил Николаевич Тимофеев и другие. В произведении отражается целостная картина жизни якутской деревни конца XIX века, а также особое место занимает тема строительства церквей и церковно-приходских школ. Главный герой нашего произведения Джегерса совершил много грехов. Для того, чтобы умолить свои грехи, он решает построить церкви. Вторая глава романа так и называется «Аидатан Растанара». В итоге он построил четыре церкви в Сунтарском Улусе. Чтобы узнать о существовании в действительности этих церквей, обратились к материалам краеведческих музеев села Тойбохой и Эльгяй Сунтарского улуса, любезно предоставленные учителем-краеведом села Сунтар Николаевой Ангелиной Николаевной и документам Государственного архива Республики Саха-Якутия. Оказалось, что церкви действительно существовали и значатся в списке церквей Якутской и Вилюйской епархии в 1919 году. В заключение, Николай Якутский обогатил якутскую литературу новыми образами и воссоздал в своем творчестве, в творчестве историческую панораму конца XIX и начала XX веков. Таким образом, можно с уверенностью утверждать, что к созданию своим образом персонажей автор романа подходит как писатель-реалист, выстраивает образы и события на основе жизненных реалий. Именно поэтому многие герои романа имеют реальные прототипы, характеры и жизнь которых напоминает близких автору людей. Исследование позволяет нам отнести роман к художественно-документальному жанру и сделать следующие выводы. При создании художественного мира писатель опирается на события и явления реальной жизни, но при этом дополняет в соответствии со своими представлениями о том времени. Исторические события реалистично вплетены в ткань романа и способствуют более конкретному и глубокому восприятию духа того времени. В ходе исследовательской работы мы выполнили сравнительный анализ фактов событий, описанных в произведении с информацией из официальных источников, работ историков-краеведов. Еще мы сделали квест-игру э, интеллектуальной игры «Своя игра» для сопоставления реальных фактов исторических личностей, прототипов, романа с вымышленными героями и событиями было составлено приложение к докладу, и это приложение помогло нам придумать интеллектуальную игру по правилам интеллектуальной игры «Своя игра». Мы сопоставили игру викторину по страницам романа «Адага», использовали дополнительные материалы по фактам исторических событий и биографий известных личностей, упомянутых в романе. Правила игры простые, играть могут команды или отдельные игроки. Игра состоит из четырех тем, каждая тема имеет 7 вопросов, всего получается 28 вопросов. Потом игрок выбирает тему и любой вопрос. Если участник дает верный ответ, то он продолжает игру. Если ошибается, игра передается другому игроку. Игрок, набравший более большое количество очков, объявляется победителем. Основной процесс в игре – это ответ на вопросы. Вопросы в игре сформулированы, как правило, в виде выбора правильного ответа из трех данных вариантов. Спасибо за внимание. Ыйытыылар бааллар дуо? Ыйытыылаахпын. Даяна, Даяна да? Үрдээх интэриэһинэй доклад. Оту уопсайынан бу историческай роман тугун уратытын көрөҥҥүт хөпкө ырыппыккыт диэн уопсай түмүк оҥоруохпун сөп. Ол гынан баран эн бу эттиҥ дии жанрын художественно-документальный диэтин дии хантан ылан инник диэтин? Художественно-документальный роман жанр диэтин дии? Топ ити Николай Якутский туохтан прототиптарын ылан ол иһин художественно-документальный диэн быһаарбыппыт. Ото теорияҕа туох ким теориятыгар холобура итинник ким терминай? Художественно-документальный диэн. Хото бэйэбит били прототиптаах ол иһин художественно-документальный гыммыт. Оттон бу историческай романы ырытарга холобура ким үлэтигэр тирэҕирдиин, ким үлэтин көрдүүн? Жизнь Жизнь Якутска.нет диэн сайтан көрбүппүт. Онно исторические личности баар этэ. Бу кинигэттэн даҕаны бэйэбит ааҕыммыт буламмыт көрбүппүт. Ох, мин тугу этэбин, литератураны чинчийэр үлэҕэ этэбин. Ити Поспеловка диэн баар дьиҥинэн сөп. Ону ан холобура бу художественно документальный диэн ато жанр хуоҕун хуох сөп. Маны туох диэххин сөп. Исторический роман диэн уопсай өйдөбүлэ исторический роман диэн буолар, эбэтэр историко-документальный роман диэн. Икки жанрга араарыаххын сөп, эбэтэр холобура историко-революционный роман диэн араараллар. Ону холобура бу Якутскай романы Николай Якутскай романын исторический роман эбэтэр историко-документальный роман диэн араарыахпытын сөп. Онтон ити туохтары көрдүм дигинти дьиҥ буолбут бу таҥара дьиэтин игин көрдүм хөпкө гыммыккыт хөптөөҕүн ырыппыккыт. Уонна бу инникитин холобура өссө тугу тугу көрүөххүтүн сөбүй, хайдах чинчийиэххитин сөбүй? Атын историческай романы көрөҕүт дуу, атын ааптары өссө көрөҕүт дуу, эбэтэр Николай Якутскай өссө атын историческай романнарын кытта тэҥнээн көрөҕүт дуу? Өссө сайыннарыахпыт аһаан, ханнык эмит баҕар эмиэ инник курдук туохтары айымньылары ылыахпыт. Аха, ото бу сонун историческай роман уратыта диэн бу литература уонна история быысаһыытыгар чинчийэр буолар сөп. Хайаан даҕаны историяны эмиэ билиэхтээххит. Аха, Аха. Дайан ман мин маннык диэн ыйытаарыгынабын дии. Панорама исторических событий диэн дии. Сөп. Онно ити ханнык историческай событиелар сүткээн ол туох этэй Сунтаар улууһа эҥин диэтиҥ. Биир историческай событиета тугуй итиннэ? Ото дьиҥнээхтии купец олорбут Терешкин, ону прототиптанан били хайаабыт. Церковь оҥорбут били почтовай связь олохтообута, Өлүөхүмэни кытары дьиҥнээхтии буолбут этэ. Здравствуйте. Мин компьютерым зависайда хаала. А он эн ону историческое событие диигин. Ити фактор. Ага, все хорошо. Дьэтим. Өссө ыйытыы бар дуо? Биһиги викторина көрдөрүөххэ сөп да? Бу кимий? Аа, маны көрдөрөҕүттэр. Бу оҥорбуппут. Своя игра. Так, хамыйа дьонноро маны көрөбүт дуо? Хамыйа чилиэннэрэ. Көрдөрө буол көрүөххүт. Түргэнник иһин аһа уһун уһун бириэмэни ылыыт. Элбэҕэ. Ага, давайте. Мы составили игру викторина «Мой родной край» для сопоставления реальных фактов, исторических личностей, прототипов романа с вымышленными героями и событиями было составлено приложение к докладу. И это приложение помогло нам придумать игру по правилам интеллектуальной игры «Своя игра». Мы составили игру викторину по страницам романа Адага, использовали дополнительные материалы по фактам исторических событий и биографий известных личностей, упомянутых в романе. Вот, например, возьмем тему исторические личности, меценатство, третий вопрос. Кого из потомственных сибирских купцов французское правительство наградило орденом академической пальмовой ветви? Тут учащим, учащимся дается три варианта, три варианта ответа, и он должен выбрать один правильный ответ. Мы, нажива, мы нажимаем и смотрим правильный ответ. Ответы очень содержательные и включают в себя, на наш взгляд, много интересных фактов из истории нашего края. Тамира Хаппулу Ага. Ага, сөп, ладно, өйдөөтүбүт дии. Ага, сөп, баһыыбаларыҥ салгыы. Ага, спасибо за внимание. Ага. Сивцева Сандара бар. Ага, здравствуйте. Пожалуйста, истэбит. Ага, хорошо. Көстөр, да? Көстөр. Ага, хорошо. Добрый день, члены экспертной комиссии и участники конференции. Меня зовут Тивцева Сандара, я ученица 7 Г класса СХ Политехнического лицея. Моя тема – верхоянский диалект названий птиц и связанные с ними пословицы. Данная исследовательская работа посвящена изучению верхоянского диалекта в названиях птиц и связанных с ними пословиц. Актуальность данной работы состоит в том, чтобы показать сохранность названий птиц в верхоянском диалекте, несмотря на различные факторы, влияющие на нашу речь, и сделать классификацию по названиям птиц в пословицах. Цель моей работы – выявить верхоянский диалект в названиях птиц и найти связанные с ними пословицы. Мои задачи – объект и предмет исследования. Давно замечено, что мудрость и дух народа проявляется в его пословицах. В этой работе я хочу показать, как много пословиц о птицах есть у якутского народа, что свидетельствует о глубоких знаниях якутов, о повадках птиц, их внешнего вида, условий жизни этих птиц. Не зря считают, что якут – дитя природы. И в этой работе собраны такие пословицы, в которых якутский народ очень точно сравнивает отрицательные и положительные стороны характера человека с повадками птиц. Работа по верхоянскому диалекту. Якутский язык характеризуется большой диалектной раздробленностью. Его носители отдельными небольшими группами на большие расстояния. Такое, такое рассредоточение вызвано рядом причин, главной из которых является огромное расстояние между районами. В ходе данной работы выявила 28 верхоянских диалектных названий пернатых. Наиболее широко поговором представлены названия уток воробьинообразных. Например, Жаворонок, якутское название кюрегей на диалектном верхоянском турагас кюгес, а также гусь, якутское название хаз на диалектном верхоянском лыглык. Продолжение. Пословица. В сборнике Николая Васильевича Емельянова «Саха өһүн хоһооннорун хомуура» нашла 113 пословиц, которые касаются только пернатых птиц. Потом эти пословицы классифицировала по образу характеру человека. Больше всего пословиц встречается о птице в вороне. Этой птице описывается характер людей, таких как болтливость и хвастовство. После, после этого идет пословица о птице вороне. Эти птицы скапливаются в стае, не подпускают других птиц себе. Могут ущипнуть, они заносчивы, дрочливы. Такие люди описываются в пословицах воронами. Потом идут глухари. Они медлительны, как бы заторможены, поэтому глупых людей сравнивают с глухарями. А вот о людях жизнерадостных, веселых говорится в пословицах о жаворонке. Один из примеров. И мы разделили пословицы по тематикам, таких как «жизнь и быт», «богатство, бедность, гнет», «родина, чужбина», «жизнь и быт, семья», «счастье, радость», «хвастовство, легкомыслие, скупость, жадность». Встречаемость птиц в якутских пословицах. Как я сказала ранее, больше всего встречается птица ворона 18 раз. Следом за ней идут ворон 14, глухарь 8, жаворонок 6, гусь 3, дрозд 2 раза. Экологические группы класса птиц. Выводы. Мы знаем, что пословицы – это мудрость народа, перенесенная через века. Издревле пословицы высмеивали пороки людей. Ребенка не ругали, а метко похлестывали или одобряли пословицами. В сборнике Емельянова «Сахохын Хомура» нашла много пословиц с названиями птиц и доказала, что это лучший метод передачи образа характера человека. Изучая орнитологию, а также классифицируя пословицы по названиям птиц и выявляя названия птиц в верхоянском диалекте, Я пришла к следующим выводам. Первое. В сборнике Емельянова «Саха үһүн хоһооннорун хомуура» я нашла много пословиц с названиями птиц, где есть 113 пословиц о 30 видах птиц по 27 темам. Второе. Выявлено 28 верхоянских диалектных названий пернатых. Широко используются по верхоянскому говору гусеобразные и воробьинообразные виды пернатых. Спасибо за внимание. Также я бы хотела показать наше приложение, в котором есть все наши пословицы по темам. Богатство, бедность гнет. Например, пословица «Настал мой день, вышла моя рыбка, запел мой жаворонок». Как я сказала ранее, жаворонок птицей жаворонком описывается характер людей, таких как жизнерадостных людей. И эта пословица означает одну из них. Так, а вот здесь сразу можно задать вопрос, почему тут только русские примеры? Это перевод из Да, это Емельянова, перевод, видимо, да, да? это в переводе. А? Да, это в переводе. Угу. Угу. А, ладно. И по работе вы вернитесь к таблицам, пожалуйста. К этой? Да, вот это. Нет, а дальше еще спускайтесь вниз, еще там в конце у вас были еще таблицы, да? А, вот, да, по тематикам. Угу, вот это вот. И следующее. Встречаемся. Вот это вот тематическая классификация, да? А вот это уже по этим, по птицам. Так, вы обе таблицы не совмещали? Нет. Не попытались, допустим, где слово ворона встречается больше всего из этих тематических групп? Нет, да? А, нет, но думаю, в будущем мы над этим поработаем с моим руководителем. Спасибо. Ага. Потому что вы где-то говорили, что ворона используется где-то что-то, чтобы обозначать какого-то человека. Что-то такое у вас было, проскользнуло это там где-то. Вот эти две надо совместить, и тогда выйдет уже. Угу. Спасибо. Угу. А, вопрос еще? У экспертов, ага. Үлэ аата туох диэн дии Верхоянск диалекты диэн да? Название Это это Верхоянский говор диэн эрэ дьиҥнэн. Ону ити хайдах ситимнээҕий бу хаха өс хоһоонун кытта мин итинникэтин өйдөөбөтүм. Сандара. Ага, истибэккэ хааллым истибитэ Эн бу маннык диэн этэҕинэ оччоҕуна саха өһүн хоһоонноругар саха өһүн хоһоонноругар били Верхоянскай диалект көстүүтэ диэн да? Хоох. Биһиги птицалары кытта Верхоянскай диалекка булабыт. То есть птиц Верхоянской ди птицалары Верхоянской диалекка булабыт вот, к примеру, да? Вот булабыт. Тураҕас күүгэ, сылгылык и так далее, да? И эти же птицы вот, но только в настоящем наименовании птиц. Жаворонок, гусь, именно бу первая колонкаттан булабыт. Ону кинилэр уже литературнай тылынан көрөллөр аны туран. Ага, аны сахалыы өс хоһооннорун холобура бааллар дуо А нет, у меня только в переводе. Ол иһин мин русской филологияҕа киириэхтээх этим. Аа, түлүн хандар өйдөммөт. Онтон холобура мин маннык диэн өйдөөбүтүм. Холобура бу күөрэгэй диэн Верхоян дьааҥы дьиэлиэгэр маннык сылдьар, ону ол хайдах өс хоһоонугар хайдах көстүбүтүй. Холобура күөрэгэй диэни көрдүбүтэр тураҕас күүгэс диэн дии. Аха, күүгэс, тураҕас күүгэс. Өс хоһоонугар киирбитин ырытыы курдук өйдөөбүтүм. Онно ол көстүбэтэ. Ну вот, ага. Ага, поработаем над этим, ага, спасибо. Угу, потому что вроде как говор, а там потом вдруг пословица в литературный язык представлен же. Сүрүн, ага. Ага. Вот это вот уже литературный язык, а не говор. Все. Аны туран буоллаҕына русский язык диигин, ну, материал-то якутский, так что никак в русскую филологию вы не попадаете. Араас Емельянов хомур диэн буолбата, кинини хомурунньук диэн аттаҕа буолбут. Саха үһүн хоһоонун хомурунньуга буолуо. Хомуура диэн буолбатах ини. Так, араас сахалыы материал бу хомурунньук буолуо дии. Хомуур диэн аттаппыт. Но, но именно биһиги руководительбин кытта булбуппутугар мы нашли как саха үһүн хоһооннорун хомуура. Хомуура диэн этэ да? Аа, хомуура диэн этэ. Аха. Аны туран буоллаҕына бу саха үһүн хоһооннорун хомуурунньугун кэлин электроннай биһиги фольклористар бүтэн оҥорбуттара бу Николай Васильевич Емельяновка эбэн эҥин кэлин эмиэ тахсыбыта интернети иһи көрөр буолуҥ. Хорошо. Сөп уонна буолааны араас сахалы тухтары үс хоһооннорун ыллыҥ даҕаны эн холобурдарыҥ эмиэ сахалыы буолуохтаахтар буоллаҕа дии. Потому что нууччалыыта тылбаас, тылбаас диэн тылбаас буоллаҕа дии. Тылбаастыыр тыл ньыматынан бэриллэр буоллаҕа дии. Сөп. Ыйытыы бар да өссө? Аха, сөп. Суох буоллаҕына сөп, баһыыба. Спасибо. Так, Яковлева Констанция. Бар, пожалуйста, истэбит, аха. Көстөр дуу? Суох. Суох да. Кэллэ. Кэллэ да? Аха. Добрый день, уважаемые эксперты. Меня зовут Яковлева Констанция. Я ученица 11 класса Республиканского лицея-интерната. Позвольте мне позволь, позвольте вам представить вам мою тему «Имена собственные в якутских и русских сказках». Актуальность работы заключается в том, что в настоящее время одним из важнейших задач якутского языкознания является изучение языка фольклорных произведений. Имена отражают историю национальной и общечеловеческой культуры, поэтому изучение имен собственных в якутских и русских сказках является актуальным вопросом. Целью исследования является изучение имен собственных в якутских и русских сказках. Для достижения этой цели нами решаются следующие задачи – исследовать лексико-семантические особенности имен собственных, разделить героев сказок на различные группы, которые им свойственны, определить способ образования имен собственных синтаксическим и морфологическим способами. В сборнике якутских народных сказок, собранных Сораном Амаллоном, отмечается всего 50 имен собственных персонажей. Из сборника русских народных сказок нами найдено всего 68 имен собственных. Эти имена собственные отмечаются в волшебных и бытовых сказках. По их лексико-семантическим особенностям имена собственные героев сказок можно разделить на такие группы. Имена собственные, названные по внешнему виду. В якутских сказках, например, Аламаос, косоглазый, с косыми глазами, Быча-Бычихан, человек маленького роста. В русских сказках Елена Прекрасная. Ее назвали так из-за ее отличающейся необыкновенной красоты. Крошечка-хаврошечка, из-за ее маленького роста ей дали такое имя. Имена собственные, показывающие социальное положение героев. В якутских сказках это Хайгамсык Хаан Тойон, Хайга его хвалят за старательность, Харахан Тойон – почтенный, внушительный человек. Из его имени видно, что он самодовольный господин. Үрүҥ Айыы Тойон. Имя означает Всевышний властелин. А в русских сказках Иван Царевич – герой, борющийся за зло, помогающим обиженным или слабым. Марья Королевна – дочь короля, прекрасная королевна из русских народных сказок. Имена собственные, отображающие отличительные свойства персонажа. Например, в якутских сказках Кыра Харах. В сказке отец Чачаха назвал его из-за способности очень зорко и хорошо видеть. Чуор Кулгаах средний сын старика Чачахана имел очень острый слух, поэтому его так назвали. В русских сказках Кощей Бессмертный. Его имя произошло от слова «кость», что от общеславянского означает «худой и тощий». Также этому персонажу не свойственна смерть, он живет вечно. Имена собственные, образованные от названий животных. В якутских сказках это Саһыл Удаҕан, Чоху Ойуун, Нэгэй Тугут, Кытыан Кыталык. Это имя означает красавица и добрая девушка. В русских сказках Конек-Горбунок, Змеулан, Змей-Змеев, Царевна Лягушка. Это героиня русской волшебной сказки, вариация бродячего сюжета и заколдованной невесте. Имена собственные образованы от названий природных явлений. В якутских сказках, например, Халлаан уола Харалы Мохсоҕол. Имя означает сильный и могущественный богатырь, богатырь, а Үргэл Тойон означает господин звездного неба. В русских сказках царь Гром воплощение страшайших небесных сил грома, молнии, грозы и урагана. Также этот герой живет на небе. Царь Огонь – герой русской сказки «Владыка огня». Имена собственные, взятые из мифологии и фольклора. В якутских сказках, например, Харабекирден. Харабекир – черный человек. Как и значение имени, это злая баса, которая обитает в железной стране на берегу Огненного моря. В русских сказках Алеша Попович – один из героев русского былинного эпоса «Могучий богатырь». Также имеются лексико-семантические особенности, которые отмечаются только в якутских сказках. Это имена собственные, названные по действию героя. Үчүгэй Үөдүйээн по имени видно, что этот герой положительный и совершает хорошие поступки. Айыы Кыыһа Айыллаана Куо. Имя означает сотворить что-то прекрасное, хорошее, светлое. Имена собственные, образованные от образных слов. Бэйбэрикээн эмээхсин, Бэйбэри, ходить короткими, но быстрыми шагами. Главному герою этой сказки дали такое имя из-за того, как старушка ходить, ходит. Додой – величаво выступающий. Имена героев, которые происходят из названий предметов. Оноҕостоон Чуохан. Это человек, который умеет метко стрелять из лука. Лэглээр Бэргэһэ – человек небольшого роста. Также лексико-семантические группы, которые встречаются только в русских сказках. Герои сказок, которые имеют реальные имена. Например, Фома, Танечка, Миколенька, Петенька и так далее. Имена собственные, с отчествами и фамилиями. Курухан Куруханович, Егор Степанович, Николай Доплянский. Образование имен собственных в сказках. Я отметила, что и в якутских, и в русских сказках имена собственно бывают однокомпонентными. Например, Бордо, Байылыат, Нил, двухкомпонентными Кыраҕы Харах, Хара Бэкирдээн. В якутских сказках также отмечают многокомпонентные имена. Дьэллик Дьэһэгэй Тойон, Халлаан уола Харалы Мохсоҕол, Айыы Кыыһа Айыллаана Куо. Тем не менее, имена собственные в сказках образуются морфологическим и синтаксическим способами. Морфологический способ образования имен собственных. В якутских сказках образуются с помощью аффиксов «эн», «үөдүйээн», «кээн», «бэйбэрикээн», «хаан», «бычыхан», «лаах», «ыйдаҥалаах» и так далее. А в русских сказках с помощью суффиксов с уменьшительно-ласкательным значением «шка», «юшк», «ушк», «Ивашка», «Танюшка», «Ванюшка», «еньк», «иньк», «Кузенька», «Миколенька», «Петенька». Синтаксический способ. И русские, и якутские сказки образуются сочетанием слов способом примыкания. Чор кулгаах, кыраҕы харах, сытыы мурун и так далее. В русских сказках Кощей Бессмертный, Василиса Прекрасная, Василиса Премудрая. Премудрая. И парным сочетанием слов. В якутских сказках только Олоон Долоон, а в русских сказках значительно больше слов. Иван Богатырь, Царевна Лягушка, Яга Баба, Конек Горбунок и так далее. И в якутских сказках имена собственно образуются парными словами-дуплетами. Таал-Таал эмээхсин, Бычы Бычыхан. Результат исследования собственных имен персонажей в якутских и русских сказках, их структурно-семантический анализ позволяет сделать следующие выводы. По лексико-семантическим особенностям имена собственных героев якутских сказок можно разделить на 9 групп, а имена собственных героев русских сказок можно сгруппировать на 8 групп. И эти сказочные имена собственные несут определенную смысловую нагрузку. В сказках имена собственные бывают однокомпонентными, двухкомпонентными и многокомпонентными. Имена собственные образуются морфологическим и синтаксическим способами. В якутских сказках в основном с помощью аффиксов, сочетанием слов с помощью примыкания, также парным сочетанием слов и парными словами-дуплетами. В русских же сказках в основном сочетанием слов с помощью примыкания, с помощью уменьшительно-ласкательных суффиксов и парным сочетанием слов. Таким образом, система собственных имен персонажей сказки существенно отличается так от реальных бытовых имен, так и от имен других фольклорных произведений. Отличительными чертами природы имен можно назвать их описательную образность, конкретность и детализацию определений. Спасибо за внимание. Ыйытыылар бааллар дуу? Мин ити атын үчүгэй үлэ диэн көрдүм уонна ити анал ааттарга үлэ ханнык учуонайдар үлэлэрин көрбөккүнүй диэн олоҥхоҕо холобура үлэлээбиттэрэ уонна ити сыһыарыыларынан үс диэбиккин ити холобура айыллаана игин диэн аас игин сыһыарыы эрэ буолбатах буоллаа дии. Аха, ыйытыгыт иһин махтал. Мин аан бастаан үлэлиирбэр Көрүөххэ наада эбит. Аха, мин аан бастаан үлэлиирбэр теориябар Филиппова үлэлэрин көрбүтүм. Кини уоллаана олоҥхо анал ааттарын үөрэппит этэ. Онно кини Олоҥхо персонажтарын геройдара многокомпонентный буолар диэн бэлиэтээбит этэ. Ол иһин мин эмиэ үлэбэр многокомпонентный ааттар бааллар эбит диэн бэлиэтээн көрбүтүм. Уонна маны таһынан өссө Николай Фигор Револьевич диссертациятын көрбүтүм. Уонна Сетеранскай ономастика туһунан кинигэтин үлэтин туһаммытым. Сөп ити туох баар способы образования диэн баар этэ дии. Ону ити нууччалыы примыкание диэни көрдөрөрө. Кощей Бессмертный, Василиса Прекрасная. Сөп, ону была бу Кощей Бессмертный, Василиса Прекрасная эҥин примыкание да? Аха, примыкание буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ, кини какой диэн ыйытыыга, какая диэн ыйытыыга эппиэттииллэр, ол иһин примыкание буолаллар. Голосование. Хайдахтарын Онтон буоллаҕына бу Иван Иван Богатырь, Царевна Лягушка тоҕо сочета парное сочетание буолалларый? Тойхана кинилэр дефистаахтар, онтон пааралаһаллар, ол иһин кинилэр парным сочетанием слов үөскүүллэр. Нет, примыкание наоборот быһыддэрэ. Просто били туох этэй литературнай тыл сокуонун быһыытынан просто манна туох турар. Дефис. Дефистаах буолла да хайаан даҕаны туох диэн буолбатаҕа. Парнай тыл буолбатаҕа. Иван уонна Богатырь диэн тус-туспа тыллар паралаһан тураллар буолбатах. Бу Иван Богатырь бэйэтэ бу примыкание илдьэр. Сөп, ладно. Сөп, аны туран буоллаана бу туох дии? Слова дуплеты диэн дии. Сөп, ону буоллаҕына итини эн хайдах быһаардыҥ бу ханна ол туохха олоҕураҥҥын слова дуплеты диэтиҥ? Ата кинилэр хат-хат хатыланаллар, ол иһин слова дуплеты буолаллар. Дублеты. Таал-таал эмээхсин быычы-быычы хан. Топарнайдар булла таал-таал диэн. Парный олоон долоон диэн быһаарбыппыт. Ити биир эрэ бар да саха Сахалыы остуоруйаҕа инник биир эрэ өйдөөн көрбүппүт. Уонна туоха нуучча тылларыгар быдан элбэхтэ парное сочетание слов тутталлар эбит. Аһааннык интэриэһинэй баҕайы. Уонна туох диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын, нууччалыы остуоруйалар маннык ааттыылларыгар боростуой тылларын, атын боростуой ааттары тутталлар. Киһи ааттарын, онтон сахалыы остуоруйалар олус интэриэһинэйдик ааттыыллар эбит. Кинилэр дьүһүннээн дьүһүн ээ туох диэтэй уобарастыы дьүһүннүүр тылларынан ааттыыллар эбит геройдары. Холобур, чуор кулгаах, булкараҕы хараах, сытыы мурун, албын бааһынай инньэ курдук. Ол иһин олус уратылаахтар эбит нууччалыы уонна сахалыы остуоруйалар. Эн бу баларгын тугунан способынан буолбатах тугунан көрүҥ ити булла ди бу определительное сочетаниелар иҥин диэн. Потому что, допустим, ким этэй согласование принципе хатылыгар суох. Барда примыканиенан примыкание курдук буолар дии. Ханна да согласование суох. Потому что урод диэн суох саха тылыгар. Естественно, по роду согласование суох биһиэхэ. Сөп, онон ити туххун хайдара арый тухустук оҥорон хөбөтө. Сөп. Ыйытыы бар дөссө? Так, ыйытыы хух буоллаана хөп, баһыба. Так, ким хаалла? Федоров Эдуард Бар дуо? Аха, бар эбит. Истэбит, аха. Эдуард, давай. Так, бу ата туох буолла ээ? Эдуард, хевэскэ бааргын? Интернет ахарда буола. Аха. Барын барбын. Эй, бар. Аха. Аха, дьэ кэллэ. Так, кыайан холбоммот быһыыта. Алло. Ой, бэр. Эдуард кэллиҥ дуо? Киирдиҥ сатаан? Барын кэллиҥ? Аха. Кэллиҥ, аха, көстүбэккин ээ. Туоххун запускайда? Көстөр да. Эн ити телефонтан тахсаҕын дуо? Тугуй? Телефонтан киирэ сатыыр баһылах. Эдуард баар гынна хивэскээн? Ага, телефонтан тахсаатыыр. Бу файл аһыллыбат быһылаах. М? Экран Суох. Бу кэллэ, ол гынан баран тугу эрэ көстөр дии. Иннэ. Ой. А, Нинель Васильевна, манна ити волонтердар көмөлөһөр кыахтара суох да? Аха, билин волонтер гэтиэм. Ага, цифровой волонтердар диэн бааллар. Так, Эдуард, эн истэҕин дуо? Атын оҕону исти турбаппыт да. Угу. Это кини зависайдаан хаалланы кыайан барбат. Тахсыбат. А вот. А таҕыста. Угу. А оччоҕо буоллаана туохтарбыт хааллылара бу Гуляев диэн туунан хайабыт баар дии. Желтайынан кылынан да бар. Дата Оччо ким истэбиттэ? Слепцов Айтал бар. Арчыл, аха. А, Арчыл диэн да? Истэҕин дуо, Арчыл? Ау, Эдуард Баар баар. тахсан Так, аха, Арчыл тахсан Иһиллэр дуо? истэбит, аха. Презентациялааххын дуо? Аа, Так, баар. презентацияҕын көрдөр эрэ. Көстөр да? Суох көстүбэт. Көстөр дуо? Көстүбэт. Кэллэ. Кэллэ. А. А. Сейчас. Мин аатым Слепцов Арчыл Егорович, тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин уолбут орто оскуолатын. Үлэм актуальнаһа үөрэх программатынан олоҥхону ааҕан баран мин бу түҥ былыр айыллыбыт норуот тылынан айымньытыгар олоҥхоҕо элбэх ахсаан аат кэриҥнэри кээмэйдээһин чыыһыла өйдөбүллэрэ баарын бэлиэтии көрдүм. Саха норуота айылҕаттан анаммыт анаарар дьоҕура математиканы билиигэ, үөрэтиигэ дьоһуннаах түһүү буолара саарбаҕа суох диэн санаа үөскээтэ. Айылҕа араас көстүүлэрин хас эмэ үйэ тухары кэтээн көрүү түмүктэрэ норуот фольклоругар, норуот тылынан айымньытыгар, саха эпоһыгар олоҥхоҕо кэпсэнэр. Үлэм сыала уонна соруктара: саха мындыр суотун олоҥхоттон булуу, саха норуотугар математиканы туһунан өйдөбүл түҥ былыргыттан баарын литератураттан булан үөрэтии, саха норуотугар математика төрүт өйдөбүллэрэ устан ыйыыны, сабардамы, ыйааһыны, бэриэмэни кээмэйдээһин өрдөөҕүттэн баарын үөрэтэн билии, олоҥхоҕо олоҕуран задачалары айан суоттааһын. Үлэм сонуна: задачалары суоттатыы саха литературатын уруогар оҕолор олоҥхону ааҕан өйдүүллэригэр көмө матырыйаал буолуо. Төрөөбүт норуотун төрдүн, историятын, тылын, культуратын, үгэстэрин билэр өйдөөх-санаалаах киһини иитэн таһаарыы, үөрэнэргэ үөрэтии. Саха норуота айылҕаттан анаммыт анаарар дьоҕура математиканы билиигэ, үөрэтиигэ дьоһуннаах түһүү буолара букатын саарбаҕа суох. Айылҕа араас көстүүлэрин хас эмэ үйэ тухары кэтээн көрүү түмүктэрэ норуот фольклоругар, норуот тылын айымньытыгар, саха эпоһыгар, олоҥхоҕо кэпсэнэр. Үлэм икки түһүмэхтэн турар. Бастакы түһүмэххэ саха математическай культуратын төрүтэ саха фольклоругар норуот математиканы билиитин, кэрин кээмэйдэрин, ол аата устаны кээмэйдээһин. Саамай судургу геометрическай өйдөбүл билии, тутум былас. Үрдүгү кээмэйдээһин сүөм тутум. Бириэмэни кээмэйдээһиҥҥэ күн тахсыыта, күн ойуута тоҥ күөс быстыҥа онтон да атыттар. Хайдах тутталларын литератураттан ааҕан биллим. Иккис түһүмэххэ ылбыт билиибэр олоҕуран аахпыт олоҥхолорбор задачалары оҥорон холонон көрдүм. Устаны кээмэйдээһиҥҥэ Айталы Куо суһуоҕун уһунун Ньургун Боотур этэ-сиинэ, биилэ, санна өттүгэ төһө улаханын, бириэмэни кээмэйдээһиҥҥэ оҕонньордоох эмээхсин үс күөс быстыҥа, ол аата үс-түөрт чаас таалан олорбуттарын суоттаан биллэ. Уонна модун эр соҕотох биир сыл айаннаабытын суоттаан билбитим. Урут олоҥхону үрдүттэн ааҕан кэбиһэр буоллахпына, бу үлэм түмүгүнэн олоҥхоҕо чахчы да омуннааһын ньымата күүскэ туттулларын өссө төгүл бигэргэттим. Түмүк. Үлэм саҕаланыытыгар саха мындыр суотун олоҥхоттон булар сыал туруоруммутум. Ону ситиһээри туруорбут соруктарбын барытын толорон маннык түмүккэ кэллим. Саха норуотугар математика туһунан өйдөбүл түҥ былыргыттан баарын литератураттан булан үөрэттим. Саха норуотугар математика төрүт өйдөбүллэрэ устан, иэн, сабардам, ыйааһын, бириэмэни кээмэйдээһин өрдөөҕүттэн баарын үөрэтэн биллим. Атын норуоттартан уратылара диэн анараа омуктар ахсаан ааҕыылара муҥутаан иккигэ, үскэ эрэ тиийэр буоллаҕына, сахалар уонунан, сүүһүнэн тыһыынчаҕа тиийэ ааҕаллар эбит. Тохсус кылаас программатынан үөрэтиллэр Константин Григорьевич Оросин Дьулуруйар Ньургун Боотур уонна Василий Осипович Каратаев Модун Эр соҕотох олоҥхолорун ааҕан, онно олоҕуран задачалары айан суоттаатым. Олоҥхоҕо олоҕуран задачалары айан суот өбүгэлэр үөрүйэхтэрин кытта ситимниир, төрөөбүт норуоттарын ытыктыыр, сыаналыыр санааҕа иитэр-үөрэтэр, ити барыта саха норуотугар уһулуччулаах айар, толкуйдуур дьоҕур баарын булан, сайыннаран иитэр-үөрэтэр кэскили түстүүр. Болҕомтоҕут иһин махтал. Ыйытыылар бааллар дуу, Арчылга? Сөп оччоҕо Мин ыйытабын да толкуйдуур кэмнэр. Аха. Мин Арчыл? ити Арчылтан Аха. туох диэн ыйытыахпын баарабын. Эн бу оскуола программатыгар киирбит икки олоҥхону олох бэйэҥ аахтаҕыҥ дии. Уонна төһө элбэх Аха. ити кээмэй кээмэйи көрдөрөр терминнэри буллуҥ диэн ыйытыылаахпын уонна буоллаҕына ити иккис боппуруоһум туох диэн бу аҕыс былас суһуохтаах биэс былас бииллээх диэн ити быһаарыылар саха норуотун тугун көрдөрөллөрүй итинник омуннааһын кэмнээһини көрдөрөн тугу этиэхтэрин баҕарбыттара Онтон буолуой диэн былас былас диэн ити саха олоҥхолоругар 150 190 сантиметр диэн. Онтон өссө кээмэйдээһиннэрин уончаны булбутум. Ол аата эн ити ити терминнэри баар холобурдар буллаҕыҥ дии. Онтон атын ньымалары атаат Аха. били кииригэр эппитиҥ дии мин элбэх ахсаан сыһыарыыларынан үөскээбит тыллар игин көрдүм диэҥҥин. Онтон ырытар Мгм. материалыҥ оччо бу терминнэр туттуллуулар эбит да. Аха. Мгм. Сөп. Ону аакка Сөп, көрдөрүөххэ он баар этэ. аха, онтон туох диэн дии Арчыл ити аҕыс былас суһуохтаах игин диэн дии ити Ирина Борисовна Аха. ыйыппытыгар тохтоон ыйытабын ити холобур ити аҕыс былас суһуоҕа уһуна метринэн билиҥҥи метрическэй систиэмэнэн хас буола төһө буоларый манна эйиэхэ баар этэ ханна эрэ манна сылдьарда манна дуу Биир былас быһа холоон 105 190 сантиметр. Ол аата аҕыс былаһа? Аҕыс былаһа тыһыынча курдук. Тыһыынча сантиметр. 12 метр. Кинне эн уһуттаабыт итиҥ баар ите. Ол иһин ыйытабын сөп. Ону туран буоллана тоҕо итинник ол уһун 12 метрэ суһуохтаах диэн курдук этэллэрэ буолуой? Оттон омуннаан этэллэрэ буолуо. Омуннааһын. Фантазиялары көстөр бу. Фантазиялара кинилэр били баҕа санаалара күүстээх буолан ойуулаан көрдөрөллөр. Сөп аны туран буоллаҕына туох диэн бар дии былыргы былыргыттан бар муҥ диэн тыл итиннэ суох дуо эн көрбүт олоҥхолоргор Туох? Муҥ диэн. Муҥ муҥ диэни көрбөтөҕүм. Тыһыынча диэн. То билиҥҥи ааҕынан тыһыынча диэн буоллаҕа. Билиҥҥи өйдөбүлүнэн. Дьиҥинэн муҥ диэн элбэх диэн. Аха, сөп. Ыйытышы бар дуо? Сөп аны туран буоллаҕына бу икки олоҥхону тиэкиһин эн бүтүннүүтүн көрдүҥ дуу эбэтэр ити оскуолаҕа хрестоматияҕа бэриллибит кылгаһы эрэ дуу? Оттон Ханнык оскуола тиэкиһи? хрестоматия бэриллибитин кылгаан. Кылгаһы. Бу тиэкиһи Аха. бүтүннүүтүн толору көрбөтүм. Аа, сөп аха. Мгм. Аха, сөп. Аны туран буоллаана ити так, эн хаһыс кылаас көрүнэҕиний билигин? Тохсус. Мгм. Салгыы маны үөрэтэр былааннааххын дуу? Оттон былааным суох тохсус кэнниттэн туттарса барабын үөрэх. Аа, аа, сөп. Аха, сөп, хорошо. Ыйытыы бар дөссө. Мгм. Мгм, сөп. Арчылбаһыыба. Так билигин Мгм. ким Федоров Эдуард өссө киирэн көрдүн эрэ. Табыллар дуо? Аха. Так, истэбит. Иһиллэбин да? Иһиллэр. Иһиллэр Иһиллэр да? уонна бу Мгм. хаамай инники туга заголовога көстөр. Тугун презентациян киэнэ. Аха. Дьэ, Үтүө күнүнэн! Мин аатым Федоров Эдуард, Хаҥалас улууһун Иван Афанасьевич Федоров аатынан Үһүс Мадьаар оскуолатын тоҕус кылааһыгар үөрэнэбин. Дакылаатым аата «Олоҥхо сармааттар суоллара». Киһи аймах сайдан кэлбит историятын тухары төһөлөөх элбэх улуу омуктар төрөөн Кинилэр олорон бу билигэр бу хас биирдии омук бэйэтигэр культурун көрөр. Олоҥхо кыс бухатыыр уобараһын чинчийэр. Нинель Васильевна итини презентацията миэхэ почтаҕар ыыттахтарына көрдөрүөҥ даһатан Көрдөрүөх хайдах булла? Ага, ага. А так система презентациятын бар олин волонтер кыын көмлөр суох. Аха, аха. Туга хаҕа эрэ баар этэ. Оболочката эрэ. Сөп, оччоҕо хайыбытый бу? Үлэни хатар Эдуард, электронная почта бар презентацияҕытын? Өйдөөтүҥ дуо? Презентацияҕын Нинель Васильевна Малышева электроннай почтатыгар ыыт. Аны бэйэҥ эмиэ сүтэн хааллыҥ. А вот телефонтан тахсаҕын дуо ити? Телефонтан киирэр Телефонтан быһыылаах, аха. киирэ сатыыр быһыылаах. Аха, сөп. Тохтуохпут өссө хайыахпыт. Сөп. Билигин бу тугунан зумунан дьоммут бүттүлэр дии. Аны туохтар бааллар? YouTube каналлаах дьоннор ону хайдах былааннаан үлэлиибитий? Хайыбытый? Олору билигин холбуубун мин. Аха. Надежда Ивановна списогынан бары хайан диччоҕуна. Аха, да, да. Списогынан бастакынан ким турарый бу? Испиэккэ эмиэ желтая да кыһыла да өтүмүн тугунан таһардаан. Бубякина Анастасия Михайловна турар. Угу. Хорошо. Хас хас оҕо хааллай? Так. Асын эмиэ бириэмэлээхпит дии. Угу. Хасын эмиэ баар, то гынама билигин биир иккини истэн кэбиһиэххэ, потому что туох YouTube каналлаахтар туох оҕус буолуохтаахтар. Уһуннук, эрэйдээх оҕустук. Так, Бубякина. уже рассказали, могут выйти? Да. Можете. Можете выходить. Ким да Бубякина да бастакынан? А, Бубякина. Ага. Күлэт. Көстүбэттэ бу. Бу загрузкалаабыттар. Көстүбэт. А то бу өр загрузкаланар иҥин буолуохтаах бу YouTube канал. Так, бэйэтэ көһүннэ онтон Ой. Оттон бу билигин интернет мөлтөх тоҕо YouTube каналланарый кини? YouTube костубуттар. YouTube каналга. Ссылка YouTube-ка барар. Бу загруз до конца загрузканы кэтэһэр баһылаахта бу. Загрузкалана хатыы турар аха. А то ти зумунан эбитэ проще было бы. Түмүгү хаһан таһаараҕыт диэбиттэр чатка. Уопсай түмүк сарсын буоллаҕа дии. Сарсын киирэллэр. Өрүүн. Ой. Аны YouTube каналлаах дьоннорбут хостор даҕаны барыта маннык эрэйбит дии. Так, Федоров Эдуард хайыыбын диэбит. Кинини өссө билигин боруобалыыбыт дуу, бу кэнниттэн эбэтэр хассын истэбит дуу, туох диибит? Билигин Хаҥаластан тахса сатаабыт оҕону. Истиэх хаһан Киирэр да билигин. Бу цифровой волонтер холбонно биһиэхэ Данилова Адриана. Көмөлөһөҕүн да бу каналга загрузкаламмыт презентациялар, видеолары кыайан өр баайы загрузкалана турар, кыайан истибэккэ олоробут. Билин хайаан көрөн эрэ. Бу Бякина Настя диэн кыттааччы презентацията. Көстөр да экраны. Так, көстөҕүн. Саҥата Звук иһиллэр. Уважаемые жюри, Дьэ иһилиннэ ха. Аа, дьэ кэл. Тема нашей работы Пушкина в якутском переводе. Мы выбрали именно эту тему. На уроке литературы в девятом классе мы узнали, что это стихотворение было переведено на якутском и английском языках. Я заинтересовалась и решила узнать, как именно были переведены, дословно или нет. Я остановила свой выбор на якутский язык. Также предстоит продолжить работу с английским переводом. Актуальность нашей темы в современный период усиление интереса к художественному переводу обусловлено с усилением интереса к культуре вообще. Проблемой является, насколько удачно перевод передает содержание оригинала. Целью будет изучить особенности перевода стихотворения Пушкина Натальи Михалевой. Для того, чтобы достичь цель, достичь цель мы поставили перед собой такие задачи, как краткий анализ стихотворений Мин таптыырым и «Я вас любил», изучение материалов по теме и сравнение стихотворения на русском и якутском языках. В истории и теории перевода существует два вечных вопроса. Во-первых, соотношение точности и вольности перевода. Во-вторых, переводимость и непереводимость поэтического оригинала на другой язык. Одним из первых переводчиков лирики Пушкина был поэт Иван Арбитов. Также крупный поэт, основоположник якутской советской литературы Платон Ойунский. Выбор Натальи Михалевой стихотворения Пушкина не случайен. Многие знают, что она является одной из многочисленных поклонников произведений русского поэта. Мы сравнили стихотворение «Я вас любил» именно Мин таптыырым и сделали сопоставительный анализ по соответствующему плану. И пришли к выводу, что соответствие слов в русском языке 40, 50, а в якутском 46. Соответствие слогов в русском языке 87, а в якутском 101. Как мы видим, разница невелика. Виды рифмовки у обоих перекрестные. Мы рассмотрели этот пример для того, чтобы показать, что перевод стихотворений Пушкина – это не копирование оригинала, а творческий процесс. Также сохранены синтаксические нормы, однородные члены предложений, безмолвно, безнадежно, этиммэккэ, эрэммэккэ. Вводные слова «быть может», «баҕар». Олицетворение. Любовь угасла не совсем. Таптал уота тыыннаах буолуо өссө да. Вывод. Насколько удачно перевод передает содержание оригинала. Якутский перевод передает максимальное содержание оригинала. Этому способствует духовная и тематическая близость как выдающихся поэтов-классиков, так и поэтов современности, говоря конкретно Натальи Михалевой. В заключение. Писатели и поэты проделали большую работу по переводу произведений Пушкина, которые имели и имеют огромное влияние на развитие якутского перевода и перевода в целом. В заключение возникает вопрос, надо ли переводить произведение Пушкина на якутский язык? Конечно же, да. Якутский народ – это культурно растущий народ. Роль Пушкина также велика сейчас, как и прежде. Спасибо за внимание. Здравствуйте. Так, манна туох диэн бар дуо? Ой. Ыйытыы иҥин диэн буолар да, сатаан? Ух. Иһиттибит онон бүтэрдэ. Аха, көрөбүт онон. Иһиттибит онон бүтэбит. Оннук. Аха. Сөп. Хорошо, это били Федоров Эдуард хатаан киирэр дуо билигин? Тахсан барда быһыылаах. Дигин барбыт. А баргын дуо киирэн көрөҕүн дуо? Эн телефонтан киирэ сатыгын дии? Телефонтан киирэ. Угу. Оттон презентацията суох бэйэҥ кэпсээн биэрбэккин дуо? Олорон эрэ. Эмиэ зависайдат. Кэллим да. Презентация тоҕо кэпсиэм да чону. Аха. Аха, инегин. Презентация тоҕо кэпсээн биир. Маннык Үтүө Мин аатым Федоров Эдуард, Хаҥалас улууһун Иван Афанасьевич Федоров аатынан үс Мардьа оскуолатын тоҕус кылааһыгар Дакылаатым аата Олоҥхо Сармат. Киһи аймах сайдан кэлбит историятын тухары төһөлөөх элбэх улуу омуктар төрөөн-үөскээн ааспыттара буолуой? Кинилэр олорон ааспыт суолларын истэрин биһиги хантан булан көрүөхпүт сөп? Бу билигин аан дойдуга олорор омуктар кимтэн кииннээхпитий, хантан хааннаахпытый? Мин санаабар, бу боппуруоска үгүс эппиэттэри хас биирдии омук мифологиятыгар, культуратыгар, тылыгар-өһүгэр эмиэ булан көрүөххэ сөп. Сыала: Олоҥхо кыыс бохтур уобараһын чинчийии, соруга олоҥхону ааҕыы, амазонкалар чинчийии, уобаран амазонка уобараса кыыс бохотур уобараһа уонна амазонка уобарастара биир төрүттээхтэр. Хорсун санаалаах кэрэ дьүһүннээх амазонкалар бу орто дойдуга хайа да омукка билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Мин амазонкалар Соҕуруу Америка амазонка өрүскэ буолуо дии саныыр этим. Мин тустарынан оҥкулору Амазонка тустарынан араас материал булан аахтым, чинчийдим, онон наһаа соһуччу бэрт дьикти интэриэһинэй түмүккэ кэллим. Үлэбин суруйарбар үөрдэ чинчийэр ньыманы тутуннум. Сүрүн материалы интернеттэн буллум. Олоҥхоҕо кыыс бохтуур обраһа. Сүрүн дьоруойдара кыыс бохтуурдаах олоҥхолорго саамай күүстээх бухатыырдар, кыргыттар буолаллар. Бу олоҥхолор ис хоһоонноруттан көрдөххө, бухатыыр кыргыттара хайа да эр киһитээр итэҕэл суох күүстээхтэр. Сорох олоҥхолорго Орто дойду саамай күүстээх буулаҕа бухатыырдара буолаллар. Ол курдук амазонкалар тустарынан мифтэри айбыт омугунан гректэр буолаллар эбит. Амазонкалар тустарынан түҥ былыр Гомер Геродот саҕаттан биллэр иһиллэр эбит. Диодор Сицилийскэй диэн былыргы грек историга амазонкалары эмиэ наһаа хорсун сэрииттэр быһыытынан сыаналыыр эбит. Билиҥҥи чинчийээччилэр этэллэр дьахталлары тэҥнээн эрэ буолтун сөп. Ол курдук Анастасия Шаева уонна Алла Котина диэн историк учуонайдар үлэлэригэр амазонкалары сарматтартан төрүттээхтэр диэн суруйаллар. Сарматтар. Мантан сиэттэрин мин аны сармат омуктар диэн кимнээхтэрин билээри чинчийдим. Сарматтар диэн былыр биһиги эрэ иннинээҕи үйэттэн биллэр истиэп көс омуктар эбиттэр. Кинилэр наһаа хорсун уонна сатабыллаах сэрииттэр. Ат үрдүгэр сылдьан сэриилэстэхтэринэ кинилэргэ тэҥнээх ким да суох. Сарматтар дьахталлара эр дьоннорун курдук эмиэ сатабыллаах хорсун сэрииттэр. Сэрии сэбин бастыҥнык баһылаабыт толлон турбат буойуттар эбит. Сарматтар истэригэр араас биис уустара бааллар. Олортон миигин Саки диэн биис уустара улаханнык сэҥээртэ. Тоҕо диэтэххэ, сакилар сахалар төрүттэрэ диэн сабаҕалааһын эмиэ баар эбит. Сарматтар тустарынан бэйэтин үлэтигэр биллэр тюрколог Гумилев элбэхтик ахтан аһарбыт. Кини сарматтары түөр омуктар биир төрүттэринэн ааҕар эбит. Поляницалар, амазонкалар сарматтар тустарынан ыстатыйаларыттан сиэттэрэн хорсун сэрии дьахталлар тустарынан үһүйээннэр атын норуоттарга эмиэ баалларын туһунан биллим. Ол курдук нуучча омугун былиналарыгар баар бухатыыр кыргыттар поляницалар, сороҕор полиницалар диэн ааттыыллар. Түмүк. Мантан сиэттэрэ мин олус интэриэһинэй уонна соһуччу арыый оҥоһуннум. Амазонкалар Амазонка өрүскэ буолбакка Азияҕа олорбуттар эбит. Амазонкалар сармаат дьахталлара буолуохтарын сөп эбит. Сармааттар саха омук төрүттэринэн биирдэстэрэ буолуохтарын сөп эбит. Онон олоҥхоҕо ойууланар бухатыыр кыргыттар уобарастара аан дойдуга биллэр Амазонка дьахталларын уобарастарыттан силис мутуктардыан сөп эбит. Кинилэр бухатыырдары кытта бастаан охсуһан баран кэргэн тахсаллара былыргы улуу сиэрин-туомун кытта ситимнээх буолуон сөп. Кыыс бухатыыр уобараһыттан саха норуотун историятын кимтэн кимнээхпитин, хантан ханнаахпытын билиэххэ сөп эбит. Онон олоҥхону кырдьык даҕаны саха норуотун энциклопедията диэххэ сөп эбит. Олоҥхоҕо кыыс бухатыыр уобараһа чинчийэн олоҥхо кыыс бухатыыр уобараһын чинчийэн баран мин саха норуота бэрт ыраахтан силистээх-мутуктаах норуот эбит уонна олоҥхо саха норуотун түҥ былыргы кэмигэр үөскээбит эбит диэн өссө биир улахан Болҕомтоҕо тиийин мохто. А, сөп. Ыйытыылар бааллар дуо? А, Эдуард маннык диэн ити эн тугу этэй? Кыыс бухатыырдаах олоҥхолору көрдөҕүҥ дии? Сөп. Онно ханнык кыыс бухатыырдар баалларый? Аттан биэриэҥ дуо? Кыыс диэн олоҥхо баар. Дьырынан дьырылатта диэн баар. Кулун куллустуур. Холобурдары инниттэн. Кулун куллустуур да. Аха. Оттон туох үлэлэри көрбүтүҥ да ити фольклору ырытааччылар үлэлэрин? Тоҕото? Фольклористар үлэлэрин, учуонайдар үлэлэрин онно кэлин олоҥхоҕо кыыс бухатыырдар тустарынан үлэлэр баллар ээ. Ол иһин ыйытабын дии. Сөп. Аны туран буоллаана эн ити туох диэтиҥ дии, сарматтар диигин дии. Сөп. Хайдах гынаҥҥын эн ити саха бухатыыр кыргыттарын сарматтары кытта ситимнээн кэбиһэҕиний? Оттон туох аан бастаан оскуолаҕа дьон аахпыппыт. Туох диэн кыыс бухатыырдар амазонкаларга силистээх мутуктаах буолуон сөп диэн. Ону кинигэ сурулла сылдьар этэ. Ол ону чинчийбиппит. Ол кэттэн амазонкалары туохтар гректэр булбуттар Орто Азияҕа. Туохтар сарматтар иин олорор сирдэригэр оромна. Чернай муора кытыытыгар. Ол онно оромна сарматтар олорбуттар. Оттон ол кэттэн хуннулар диэн эмиэ омуктар бааллар. Олор сарматтары сэриилээн хайаан буккуһаалбыттар. Буккуһан одьу көһөн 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 сахалар короче кыра туохтаах буолуохтарын сөп. Сибээстээх ол сарматтартан. Ол иһин оннук предположение баар диэн биһи үлэбит диэн диэн Аха, сөп онон туохтаах буоллаҥ майгыннаһар өттөрүн таһаарарыгын ол кыыс бухатыырдары олоҥхоҕо хайдах ойуулуулларын көрбөтүҥ дуо? Маннык сиптээхтэр, эбиргэллээхтэр эбит, маннык аттара тас дьүһүннэрэ эҥин маннык ойууланар диэҥҥин тэҥнээн көрбөтүҥ дуо? Уратылаахтар кэргэн тахсыахтарын иннинэ ким эрэ өлөрөн баран тахсаллар диэн сармааттарга. Өстөөхтөрүн өлөрөллөр, ол кэтэн биирдэ кэргэн тахсаллар. Онно биһиэхэ олоҥхобутугар майгынныыр. Биһиэхэ кыыс бухатыырдарбыт бары бухатыырдарын кытта охсуһан баран биирдэ кэргэн тахсаллар. Ол онно майгыннаһар диэн түмүк оҥордубут. Онно баҕар диэн. Сөп, өйдөөтүм. Ыйытыы өссө баар дуо? Сөп. Суох буоллаана Эдуард баһыыба. Сөп, тахсыаххын сөп. Иһин хатыһан киирдиҥ. Иһиттибит, кэпсээтиҥ, аха, молодец. Так, билигин Салгыы биһиги хайыыбытый салгыы? YouTube аха видеоларбытын YouTube көрөбүтүн аха Ютубка хас үлэ баарый билиэххэ хапта точное количество. Видео да Аха. Окей. Биэс хас баар буолуо да? Тоҕус. Ой. Тоҕус оҕо. Аха, аны хайдах эрэ расчет Ото ти а, а Нинель Васильевна, ону хороҕо кыһылынан бэлиэтэммит хуох диэн буолбатах да? Бары YouTube каналлаахтар диэн да. Көрүөхпүт эрэ. Волонтер кыыс баргын дии, Адриана. Эн хас видеоны булбатыҥ бу тоҕус оҕоттон? Так. Үс хоох диэбит. Ол аата алта да буолар Вот оччоҕо. ол үс кыһылынан тардыллыбыт баар этэ, суптар диэн. Ол аата алта баар, уһун байытыктар. Бу ону кэтэһэр буллахпыт дии загрузкаланарын. Ага, Слепцов Айтал Иванович дии списогынан абый оҕото. Добрый день, уважаемые жюри. Меня зовут Артем Слепцов, ученик седьмого класса Майорской средней общеобразовательной школы Абыйского вуза. Тема, тема моей работы – фольклорное наследие моего села. Цель – за короткий промежуток времени научиться играть на баяне, ну, учиться играть песни местных авторов. Гипотеза. За короткий период времени можно обучиться нотной грамоте и освоить ранее незнакомые сложные музыкальные инструменты. Во-вторых, умение молодежи играть на баяне может предотвратить потерю национально-культурных ценностей и утраты фольклора нашего, нашего села. Актуальность. В нашем наследии издавна очень развита творческая самодеятельность. В 80-е и 90-е годы во всех мероприятиях звучала живая музыка. Люди пели под гитару, под баян, танцевали под звуки гармошки и баяна. В этот же период были созданы фольклорный ансамбль «Хуногдан» и «Пнёвтенке». Сожалению, с появлением электрических синтезаторов и фонограмм звуки баяна и гармошки слышались реже и реже. В данное время и вовсе так как мы живем в национальном наследии, нам нужно сохранять свой эвенский местный колорит. Но, к сожалению, молодежь не умеет, из-за чего возникают проблемы. Подтверждая свои гипотезы за короткий период времени, научился играть на баяне славянские песни, ознакомился с творчеством Михаила, Михаила Никулина. Да. И сейчас я, я продемонстрирую вам его песню на армянском языке Кабардине. Спасибо за внимание. Сөп, айталы иһиттибит. Так, биһиги салгыы хайыбыты ити ас хаалбыт тухтары, ютубтары Ото биһи астын хайдах үлэлиэхтээхпитий түмүк хаска таххарый уонна Түмүк эбиэккэ диэри оҥоруохтаахпыт. Эбиэккэ ыла оҥорор буоллахпытына онно бириэмэ барыы дии. Туох протокол олорорго да? Да. Биир уолу көрөҕүт да? Биир уол көрөн көрөн кэбиһиэххэйин. Дьиҥинэн бу канал бү киэһэ ситтээ диэри үлэлиир. Бүтэрэн биһэбит Өссө икки кыыс баар эбит. А? Икки кыыс эмиэ көстөр эбит. Артын көрөн көрөн кэбиспэппит да. Давайте. Оччоҕуна кыттааччыларга тиэххэ наадахассын хаска түмүк таххарын биһи бэйэбит туспа эмиэ мунньахтыахпытын наада дии. Ото биһиэхэ туспа туох биэриэхтээхтэр комната. Так, бу туох таҕыста? Бу YouTube канал. А, кимий? А, Сорокоумов. Ага, Сорокоумов Максим Николаевич. Үтүө күнүнэн, мин аатым Сорокоумов Максим алтыс кылааһын үөрэнээччитэбин. Тиэмэм аата «Ыһыах сиэрэ-туома». Киириитэ «Ыһыах бу ыһыах Бу үрдүк айыыларга уонна сир-дойду иччилэригэр үҥүү-сүгүрүйүү, көрдөһүү буолар. Ол аата сиэр-туом сахалар кыстыкпытын этэҥҥэ туораатыбыт диэн от-мас көҕөрөн айылҕабыт уһуктубутун кэннэ айыыларга анаан саҥа дьылбыт диэн ааттаан үөрэн-көтөн ыһыах сиэрин-туомун толоробут. Бу төрүт итэҕэли кытта ыкса ситимнээх. Сахалар хайдах ыһыахтыылларын туһунан үгүс матырыйааллары уон ахсыс, 19 үйэлэргэ биһиги дойдубутугар кэлэ сылдьыбыт айанньыттар, полицейланайдар Линденау, Маак, Худяков, Серошевскай уонна да атыттар бэлиэтээбиттэр. Ону таһынан саха чинчийээччилэр Саввин уонна Боло сахалар хайдах ыһыахтыылларын туһунан суруйан хаалларбыттар. Ыһыах туһунан чинчийиллэр. Кинилэр бары ыһыах анал кэмҥэ уонна анал сиргэ оҥоһулларын саха дьоно ааттарын, аттарын-суолларын киэҥ сиргэ ыытарыллар, улахан ыһыахтара тэрийэр диэн эппиттэр. Ол курдук ыһыах буоларын тэрийэр киһи билэр кинээс дьоҥҥо-сэргэҕэ биир сыл иннинэ иһитиннэрэр эбит. Ханнык айыы ойууна кэлиҥҥи кэмҥэ алгысчыт ханнык бөҕөс тустарын, ханнык ат сүүрэрин сурах ыытан ыһыаҕар үгүс киһи кэлэрэ үһү. Ыһыах сиэрэ Ыһыах былыргыттан анал сиэрдээҕэ уонна ол хайаан да тутуһуллуохтаах. Түмүктээн эттэххэ, ыһыах саҥа норуотун ураты көстүүтэ, философията дьону-сэргэни биир ситимҥэ, биир саҥаҕа түмэр, сомоҕолуур. Кини омук ураты төрүт култууратын тыыннаан норуокка тиэрдэр аналлаах, бу үгэс манна толоруллар сиэр-туом «Мин сахабын, мин омугум саха» диэн өйдөбүлү иҥэрэр ыһыахха сиэри-туому толорон үрдүк айыыларга сүгүрүйэн көрдөһөрбүт, айылҕаны кытта быстыспат ыкса сибээстээхпит, онно итэҕэллээхпит көстөр. Ага. Бүттэ дии. Дальше. Шамаева Туяра Анатольевна. Булун. Добрый день, меня зовут Шамаева Туяра, ученица 10 класса Висюшской средней общеобразовательной школы Булунского вуза. Тема моей исследовательской работы – рыболовный Добрый день, меня зовут Шамаева Туяра, ученица 10 класса Висюшской средней общеобразовательной школы Булунского вуза. Тема моей исследовательской работы – рыболовная лексика в топонимии Булунского района. Все географические названия имеют свой смысл. Названия могут рассказать о древних обычаях, о том, чем занимались наши предки. Из названий можно узнать, какова была природа в той или иной местности и какие рыбы обитают в реках, в озерах. А ведь за каждым словом стоят удивительные истории. Булунский улус относится к арктической группе улусов Республики Саха-Якутия. Через территорию улуса протекает Великая Сибирская река Лена. Это наш родной край, наша малая родина. Поэтому мы задались вопросом, а что стоит за географическими названиями рыб рыболовных снастей? Нам очень захотелось узнать, что могут рассказать названия отдельных рыб нашего улуса. Рыболовство является основным видом хозяйства с наряду оленеводством. Потому достаточно многообразны литературные, диалектные и заимствованные названия рыб и термины, относящиеся к данному виду деятельности. Цель исследования – изучение рыболовной лексики в топонимике, топонимике Тулунского района. Предмет исследования – лингвистические особенности топонимов. Материал исследования. Наша работа написана на основе материалов терминологических словарей. В работе были использованы примеры, собранные из бесед рыболовов, научной и научно-популярной литературы. Научная и практическая значимость работы. Исследование названий рыб и рыболовных снастей. Способы приближения к приоритету в комплексном виде будет определен вклад в общую лексикологию арктического народа. Наша работа состоит из двух глав. В первой главе рассмотрим топонимию как систему языка и пришли к выводу, что данная наука связана со всеми гуманитарными науками. Во второй главе исследованы все топонимы Кулунского района, этимология которых связана с наименованием видов рыб. Всего было найдено 20 названий рек, озер, местностей, связанных с рыболовной лексикой. Второй задачей стояло классифицирование названий рыб и рыбных снастей. Третья наша задача – это с помощью беседы с рыболовами найти способ ловли рыбы на основе топонима Булунского района. Таким образом, культура рыболовства северных народов влияет тюрко-монгольский элемент со своеобразным составом лексики народа Саха. Во время исследования было найдено несколько названий рыб. Можем сделать вывод, что рыболовство как наиболее раннее хозяйство, занятие на северо-западе республики по данным географических названий, развито широко и повсеместно, независимо от масштаба и вида водного объекта. Некоторые названия рыб заимствованы языком саха, и топоним имеет формат языка саха-лах. В топонимическом пласте северо-запада зафиксировано несколько слов рыболовной лексики тюрко-монгольского происхождения. Они представляют общую и диалектную лексику языка саха. Таким образом, рыболовная лексика заимствована из русского языка, также подтверждает свое влияние на развитие рыболовства на северо-западе республики. Выявили название рыб и термин рыболовства, который представляет тунгусо-маньчжурскую и тюрко-монгольскую и русскую группу топонимной лексики региона, а также фонетико-морфологические особенности. Формируется многоязычной рыболовной лексики. Спасибо за внимание. Сөп. Халгы Горохова Нарыйа. Нарыйаана Горохова Нарыйаана Дьааҥы түөлбэ тылыгар хайааһыны бэлиэтиир тыллар, үлэ проблемата тыыр, тылга литературнай норманы тутуһан үөрэтэллэр. Сороҕор литературнай тылга туорааһын баар буолар, ол түөлбэ тылыгар көстөр. Үлэ сыала: хайааһыны бэлиэтиир тылга түөлбэ тыллары булан испиэһэктээһин, литературнай тылтан туох уратылаахтарын, үөскээбит төрдүн быһаарарга холонуу, Үлэ соруга: олохтоохтор көмөлөрүнэн хайааһыны бэлиэтиир тыллары булан испиэһэктээһин, карточка оҥоруу, тылдьыттартан булан литературнай тылы кытта тэҥнээн көрүү, түөлбэ тылын суолтатын быһаарыы, үөскээбит төрдүн быһаарарга холонуу, чинчийии ньымата, ыйытыы, анкета оҥотторуу, наардааһын, тэҥнээн көрүү. Уопсайа сүрбэ информатордартан анкета оҥоттордум. Петр Афанасьев, Говор Верхоянских Якутов уонна Эдуард Пекарскай «Словарь якутского языка» диал уонна «Диалектологический словарь якутского языка» диэн тылдьыттартан Дьааҥы түөлбэ тылыгар 19, информатордартан 16 тылы буллум. Үлэбин икки салааҕа араардым. Дьааҥы түөлбэ тылыгар хайааһыны бэлиэтиир тыллар иккиһэ, хайааһыны көрдөрөр холбуу тыллар. Уопсайа 21 хайааһыны көрдөрөр тылы буллум, испиэһэктээтим. Эргэрбит тыллар Үс тылы буллум, холобура, төркүттэр, кэһиилээх ыалдьыттаам, олохторо түүр тылыгар ханыылыы, алта тылы буллум, холобура, субанна, түүр тылыгар субай, олохторо монгол тылыгар ханыылыы, үс тылы буллум, аллааһыр, монгол тылыгар алдьас, олохторо эбээн эбэҥки тылыгар ханыылыы, биир тылы буллум, маанньыктаам, эбээн тылыгар упрямый, эбэҥки тылыгар ленивый. Информатордар биэрбит тыллара Үс тылы буллум. Информатордар биэрбит тыллара ханнык да тылдьыкка киирбэтэх тыллар. Сычча, хомуй, наҕаччыла араанньагын, чааҕырдаама, уустугурдума. Барыта хайааһыны көрдөрөр холбуу тылларга уонна түөлбэ тылы буллум. Хайааһыны бэлиэтиир түөлбэ тылын ураты көстүүтүн икки чааска араардым. Тохтуур, ситимнэһэр тылын суолтата уларыйбыт, кылгаабыт. Барыта түөрт холбуу тылы буллум. Бу тохтуурдар бары атах диэн тылы кытта ситимнэспиттэр. Холобур, атаххын кээт, атаххын уһул, атаххын баай, атаххын өһүл. Тохтуур суолтата көспүт, уларыйбыт. Барыта түөрт тылы буллум. Уоту утут, уоту умат, таҥаһы хатар, балыгы өлөр. Сомоҕо тыл икки, хайа абааһыта буоллар, Аҕынньы тоҕоллор, хайааһыны күүһүрдэр тыллар майтан утарар суолталаах дэлби хайааһыны күүһүрдэр. Холобур, майтан барбаппын. Научнай үлэлэргэ киирбэтэх 12 тылы буллум. Холобура, күөһү туруор, чэйи туруор, кэпсэтэ сыттым, аҕаччылаах, кыычаах. Онон мин түөлбэ тылын арааһын биллим, чинчийдим. Үлэм Дьааҥы түөлбэ тылын үөрэтиигэ тирэх буолуом. Аха. Халгыы Ермолаева Ангелина. Ангелаева Ангелина. Ангелина. А, Нинель Васильевна, бу Ермолаева Ангелина суох диэн турар буоллах. Кыһылынан бэлиэтэммит буолбатах да. Риммер Евангелина Хох диэн. Аха, Хох диэн. Суох диэн турар кини. Бар дии бу. Дальше ким этэй? Аха. Леонтьева. Аха. Ол гынан бу Ермолаева Ангелина үлэтэ баар этэ. Бэйэтэ биһи көрбүт аахпыппыт ээ. Леонтьева Халгычона Александровна. Ермолаева Ангелина кэнэ ссылка баар дии я диск диэҥҥэ. Ссылка баар аһаа, ссылка баар диэн дьин. Миэхэ арыйда бу компьютербар. Икки киһи кэпсиир эбит. Аны эһиги демонстрациялыыгыт да? Ой, аны мин телефонтан олоробун дии. Телефоммунан манна көрдөрүөхпүн сатарай. Эбэтэр миэхэ ссылканы ыытыаххытын сөп дуо? Аха, ытын. Миэхэ таҕыста быһыылаах, мин көрдөрөбүн да билигин оччоҕуна. Аха. Ийэ тахсыбыт буол көрдөр. Здравствуйте, меня зовут Стручкова Лия, ученица седьмого класса. Я Ермолаева Ангелина, ученица седьмого класса Адачинской средней школы имени Василия Семеновича Чирикова. Наша тема – имена собственные словарей якутского языка Эдуарда Карловича Пекарского. Имена собственные представляют собой значительный пласт лексического, лексического состава. Со временем они подвергаются изменениям, отдельные имена утрачиваются, другие, наоборот, приходят из других языков, так как категория личного названия явление социально зависимое от развития общества и изменений в нем. Словарь Пекарского, составленный в конце XIX – начале XX века, сохранил для нас имена собственные Якутии того времени. Антропонимы и топонимы словаря якутского народа в этом отношении недостаточно изучены. Наша гипотеза. Словарь якутского языка Эдуарда Карловича Пекарского – настоящая энциклопедия всего уклада жизни якутского народа, его материальной и духовной культуры. Мы предполагаем, что имена собственные составляют значительный пласт в этой энциклопедии. Методом сплошной выборки мы выделили следующие группы имен собственных. Всего нашли 308 имен людей, среди них мужских 203 имени, женских 27 имен, имена героев сказок 78. Антропонимы у Пекарского делятся на прозвище и имя. Анализ прозвищ людей не дает возможности понять, какие имена были якутов. Потому что, как нам кажется, Пекарский объединил исконно якутские имена с прозвищами. Например, Агае – мужское прозвище, а к именам отнес заимствованных у русских. Заимствованные имена произносились на якутских манер Олджин, Илья, Мапа, Марфа. В отдельной категории мы выделили имена шаманок и шаманок, имена сказочных героев. Многие имена сказочных героев Пекарский взял из трудов Худякова. В первом томе словаря Пекарского нашли 100, 115 топонимов, разделили на следующие категории. Название рек 32, озер 21, населенных пунктов 16, местности 46. Некоторые топонимы встречаются в нескольких улусах. Есть топонимы, называющие разные географические объекты. Например, Батамай, остров и селение. Изучение имен собственных словаря якутского языка Эдуарда Карловича Пекарского вызывает большой интерес. Антропонимы, собранные нами, в основном характеризующие человека. В дальнейшем более тщательное изучение имен людей может дать интересную информацию о том, как якуты давали имена, а изучение топонимов может дать много информации о природе края, его водах, о растительности, животном мире, полезных ископаемых. Наша гипотеза полностью подтвердилась. Имена собственные составляют значительный пласт словаря Пекарского. Спасибо за внимание. Так, Халгы Леонтьева Евдокия Александровна. Волонтер көрөҕүт, пожалуйста. Киними булбатым дии. Киними суох. Суох да. Леонтьева. Ага, Колесова Розанна. Где? Баар аһа. Леонтьева Евдокия участие по возможности диэн суруйбуттар. Леонтьеваны арыйар диэмиэхэ. Суухата. Оччоҕуна оччоҕуна иһиэриэҕэ да. Сатаан арыллар Бу да эмиэ миэхэ ссылкатын ыытыахпын сөп эмиэ. миэхэ ыытыҥ Мен дии көрүөм. оччоҕуна. Леонтьева Ютубка баар ээ дии киниэнэ дьиҥэр. Бу Кырытыйа группаҕа ыыттым ону аһатан ньэнэ илитан да. Тара блин Миха Миха арылынна. Аха блин көдөр өрөт мин оччоҕун. Леонтьева Евдокия. Үлэм аата сахалыы хаһыат тылын көрүҥнэрэ. Уопсастыбаннай корреспондент Афанасий Иванович Леонтьев суруйууларынан. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ төрөөбүт тыл үөрдэ ордук сытыырхайда. Хомойуох иһин, сорох тыл араҥата умнуллар туруктанна, ордук хаһыат тыла. Бу мантан сиэттэрэн хаһыат тылын чинчийэни тоҕоостооҕунан ааҕабын. Чинчийии барамайа. Хаһыат тылын көрүҥнэрэ, уопсастыбаннай корреспондент Афанасий Леонтьев суруйууларынан. Үлэ сыала: сахалыы хаһыат тылын көрүҥнэрин чинчийии, чинчийии ньымата, темаҕа сөптөөх литератураны ырытыы, туһалаах материалы мунньан наардааһын, тэҥнээһин, суоттааһын, түмүк оҥоруу. Историяҕа суруллара аан бастакы Саха сиригэр Саха дойдута Якутскай кыраай хаһыат 1907 сыллаахха от ыйын бастакы күнүгэр нууччалыы-сахалыы тылынан күн сирин көрбүт. Араас кэмҥэ барыта 51 хаһыат көрүҥэ тахса сылдьыбыт. Хаһыаты киһи барыта ааҕар буолан тыла дьоҥҥо куруук холобур диэххэ сөп. Хаһыат тыла литература нуорматын тутуһар үрдүк култууралаах буоллаҕына, дьон саҥарар саҥата, суруйар тыла эмиэ оннук таһымҥа тахсарыгар көмөлөһөр. Ол аата хаһыат тыла норуот тылын харыстыырга, тупсарарга, байытарга улахан суолталаах. Чинчийэр тиэмэбин чопчулаарыбын төрдүттэн тахса сыл уопсастыбаннай корреспонденнаабыт Афанасий Иванович Леонтьев суруйууларыгар тохтоотум. Кини 1994 сылтан хаһыакка суруйбут материалын мунньан паапка оҥордум. Онно барыта 56 суруйуу баар. Ити суруйууларын ырытан көрөн баран табылыысса оҥордум. Суруйуулар ааттарын ыйан туран жанрдарынан араардым, ханна хаһан тахсыбыттарын ыйдым уонна маннык түмүк оҥордум. Бастакытынан, Афанасий Леонтьев суруйууларыгар хаһыат тылын 15 арааһа баар: аһаҕас сурук, биир биллэрии, үс бэлиэтээһин, биир интервью, үс иһитиннэрии, 12 корреспонденция, биир отчуот, алта очерк, биир реклама, биир репортаж, биир рецензия, биир фельетон, биир хроника, түөрт ырытыы, биир ыстатыйа 19. Иккиһинэн, саамай элбэхтик ыстатыйа 19 суруйбут. Үсүһүнэн, алта араас хаһыакка бэчээттэммит. Олох суола Саха сирэ Кыым Кэскил Эҥсиэли учуутал аргыһа. Төрдүһүнэн, Афанасий Леонтьев тыла-өһө литература нуорматын тутуһар үрдүк култууралаах. Бэсиһинэн, Афанасий Леонтьев хаһыат тылын көрүҥүн барытын толору баһылаабыт корреспондент эбит, онон сахалыы хаһыат тылын сайдыытыгар кылаатын киллэрбитинэн ааҕабын. Түмүктээн эттэхпинэ, сахалыы хаһыат тыла сүнньүнэн 15 араастааҕын уопсастыбаннай корреспондент Афанасий Леонтьев суруйууларынан бигэргэттим. Колесова Розанна. Адриана, волонтер. Көрөҕүн баһаалыста Колесова Розаннаны. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Колесова Розанна, Эдьигээн орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. 2015 сылтан биһиги оскуолабыт агрооскуола аатын сүгэр. Ол курдук биһиги саха тылын уруогар учуутал салайыытынан араас балыктар ааттарынан оонньуулары айан оонньуубут. Үлэ сонуна. Балыктар ааттарынан оонньуулары айыы. Соруга, Эдьигээн оройуонугар баар балыктар ааттарын үөрэтии, балыктар ааттарынан нууччалыы-сахалыы тылбааһын булуу, чинчийии, балыктар ааттарынан айар өс хоһооннору, таабырыннары, айымньылары түмүү. Үлэ сонуна, Эдьигээн оройуонугар баар балыктар ааттарын ааттарынан тыл оонньуутун киэҥ эйгэҕэ таһаарыы. Сабаҕалаах. Өскөтүн оҕо балыктар ааттарын, хаартыскаларын көрөн билэр буоллаҕына, балыктар ааттарыгар элбэх тыл кистэнэн сылдьарын билэн, бэйэтин кыаҕын айар Тууччах диэн балык аатыттан эбиэрбит тылларда таһаар, суолтатын тылдьыт көмөтүнэн быһаар. Холобур, уучах, мииниллэр таба, утах уонна хат. Иккис оонньуу. Сыалыһар диэн балык аатыттан тылларда таһаар. Холобур, сыа, ыас, ыал, ыы, алыһар, ас, сыал, ол да атыттар. Үһүс оонньуу. Сыалыһар диэн балык аатыттан тылларда таһаар. Холобур, сыа, ыас, ыал, ыы, алыһар, ас, сыал, ол да атыттар. Үһүс оонньуу. Бу хоһооҥҥо ханнык балык аата саспытый? Хоту сиригэр биһиги араас омук алтыһан, табаарыстыы буоламмыт ырыа-тойук аргыстаах, ыраас халлаан анныгар сүүрэ-көтө сылдьабыт. Төрдүс оонньуу барыта бу букваттан тахсар балыкка сыһыаннаах этиитэ толкуйдаан. Холобур, Баһылайдаах Бүөтүр биэс буолан балыктыы бардылар. Балыктаан бүтээт, Баһылай биэдэрэлээх балыгын Биэрэҕэ буһара биэрдэ. Бэһис оонньуу. Икки мүнүүтэ иһигэр балыктар нууччалыы, сахалыы ааттарын өйдөө, өйдөөбүккүн суруй. Күүтүллэр түмүк. Балык ааттарыттан айыллыбыт тыл оонньуулара айымньылар, айар үлэлэр хомуурунньук буоланнар тахсыахтаахтар. Болҕомтоҕо тиийэн барыгыт. Сөп, Охлопкова Сахаяна араҕаһынан бэлиэтэнэн турар дии Адриана баар да Охлопкова Сахаяна ютубка О. Демьян диэн уонна бүтэһик кыттааччы Дмитриевич баар дуу Муома Гуляев Демиан Муома соболоох үчүгэй бай темалаах эбит Неустроев кэпсээннэригэр. Булбат. Ол гынан графическай планшетынан оҥоруу диэннээх. Юляйыха арыллар Google дискаҕа баар дуу? Баар аһа, арыйа. Таҕын ссылкатын баһаста. Ити WhatsApp-ка ыыттым. Миэхэ ыытаҕыт да? Ыыттым Адриана, эйиэхэ көрөҕүн баһаста. Арыллар дуо? Миэхэ арылынна дуо? Эһиэхэ арыллыбат да? Первая загрузкалар. Бу бүтэһик кыттааччы да? Гуляев аһаа бүтэһик кыттааччы. Онон бүтэбит. Оҕону өссө биир кыыспыт кини арыллыбата диэми кыайан. Биир кыыс Охлопкова Сахаяна киэнэ. Адриан арыйан көрөҕүн баһаста мин интернетим бытаан тухайдахт. Мин эмиэ бытаарын хааллаатан арыллыбат буолла. Тоҕо арыллыбат эбит буолар. Адриан эйиэхэ загрузка турар да эмиэ Гуляев Демьян презентацията, видеота. Адриана. Миэхэ арыллыбат. Миэхэ эмиэ арыллыбат иччэҥ загрузкалыы турар. Юлия эмиэ арыйбат дуо кайын? Телефоммуттан холбуу сатыыбын даҕаны хайаабыт. Презентация баартан Юля. Маннык көстөр. Экраны нэргиттэхпинэ. Маннык баар дьиҥинэн. Маннык көрдөрдөхпүнэ уже не то буоллаҕа дии. Аха. Уонна саҥата иһиллибэт быһыылаах дии. Ото бу списокка ким диэн баар дии? Слепцова Ангелина диэн. Это хайдаҕый? Мин миэхэ холбонно. Так. Миэхэ эмиэ холбонон эрэр. Мин аатым Гуляев Демьян, Муома улууһа. Үлэм аата Николай Денисович Неустроев кэпсээннэригэр иллюстрациялары графический планшет нөҥүө оҥоруу. Үлэ тоҕо? Саха литературатын биир төрүтээччиттэн буолар Николай Денисович Неустроев элбэх айымньылары суруйан хаалларбыта. Чопчу Николай Денисович Неустроев айымньыларыгар иллюстрация ойуулар олох аҕыйахтар. Билигин тахсар кинигэлэр олус үчүгэй ойуулаахтар. Оҕо эрэ сэргэх ааҕыах курдук тупсаҕайдар. Ол иһин мин, суруйааччы Николай Денисович Неустроев, 125 сылыгар анаан киинэ кэпсээннэригэр иллюстрация оҥорорго холооннооннум. Үлэ сонуна. Саҥа ИКТ технологиялары туһанан Николай Денисович Неустроев айымньыларыгар ойуу иллюстрация оҥоһулла илик саҥа сүрээн буолар. Чинчийии барыма. Николай Денисович Неустроев олоҕун туһунан кинигэлэринэн булан ааҕыы, кини айымньыларын ырытыы, көрүү, урукку тахсыбыт кинигэлэрин булан ааҕыы. Чинчийииҥ барымайа. Николай Неустроев кэпсээннэрэ. Үлэ сыала. Николай Денисович Неустроев айымньыларын ааҕан кини кэпсээннэригэр иллюстрация оҥорорго холооннуу. Үлэм хаамыыта. Аныгы олох ирдэбилинэн билигин электроннай уруһуйдар тэнийдилэр. Ону цифровая живопись диэн ааттыыллар. Бу үлэбэр туһанным бастатан туран графический планшеты. Интернеттэн Крите диэн уруйдуур приложениены хачайдаабытым. Крите диэн графиканы уруйдуур анал программа. Шведтыы тылтан тахсыбыт быһаарыыта мел, Рита уруһуйдаа, рисовать диэн суолталаах. Бу программанан үлэлиир судургу планшет экран уонна бэйэтэ ручкалаах. Бу ручката харандаас даҕаны, киистэ даҕаны оруолун толорор. Сатаан уруһуйдуур буоллахха, олох ыарахана суох. Ила метаптара Николай Денисович Неустроев кэпсээннэрин интернеттэн, ситимтэн Национальная библиотека Якутии сайтан булан ааҕыы. Эскиз уруһуйдааһын, харытын оҥоруу, оҕолорбор каскалааһын, иллюстрацияларбын аттаан таһаарыы, кыра ааҕааччыларга раскраска оҥоруу. Түмүк. Бу үлэм түмүгэр мин сатабылларым, бастакыннан, араас литературанан туһанарга үөрэнним. Иккиһинэн, Николай Денисович Неустроев кэпсээннэрин аахтым, ырыттым. Үсүһүнэн, аахпыт аҕыс кэпсээннэрбэр эскиз уонна ойуу иллюстрация уруһуйдаатым. Хас биирдии кэпсээҥҥэ бэйэм урукку художниктар ойууларын көрдүм, бэйэм санаабынтан уруһуйдаатым, урукку ойуулары саҥа тыынан биэрдим. Төрдүһүнэн, Ойуулары көрөн оҕолор суруйааччы Николай Неустроев кэпсээннэрин ордук өйдүөхтэрэ уонна ылыныахтара диэн саныыбын. Бэлэм эскииһи туһунан бэйэлэрэ саҥалыттартан кырааскалаан айымньы ис хоһоонун ордук арыйыахтара. Маннык иллюстрациялаах кинигэлэри оҕо кинигэ ааҕар интэриэстэрин көҕүлүүллэрэ. Бэсиһинэн, мин олоххо инникигэ хардыым, художник-ресторатор идэтин баһылаан, саҥалыы технологияны туһанан олоххо миэстэбин булуо, болҕомтоҕут иһин махтал. Так, Охлопкова Сахаяна. Үлэ бар да ссылката. Миэхэ арыйбат ссылкатын. Ошибка диирди. Ону оһох. Холбоон көрөбүн да Холбоон көр аһаа Адриана табыллар буоллаҕына. Ханныктар эбитэй? Сүүнэ, аахпыт аҕыс кэпсээннэрбэр эскиз уонна ойуу иллюстрация уруһуйдаатым. Хас биирдии кэпсээҥҥэ бэйэ урукку художниктар ойууларын көрдүм. Хлопкова Сахаянаны көрө иликпит. Кэбээйи улууһа. Ойуулары көрөн Олор суруйааччы Николай Неустроев Ох, бу буолбатах, маны көрдүбүт билин аҕай. өйдүөхтэрэ уонна ылыныахтара диэн саныыбын. Бэлэм эскииһи туһунан Бу сибилигин аҕай көрдүбүт эманы. Адриана. Айымньы ис хоһоонун ордук арыйыахтара. Маннык иллюстрациялаах кинигэлэри оҕо кинигэ Дальше кимий? Хлопкова Сахаяна. Кэбээйи. Бүтэһик кыттааччыбыт. Кини эмиэ Хуохта Адриана. Кини кыһылынан бэлиэтинэн турар да эмиэ оранжевай дуу? Оранжевайынан бэлиэтинэн турар. Иккилэр быһылаах Тибира Петрова Виолетта Григорьевна баар киниэхэ баар буолуо. Петрова ссылка оһохто. Иккиэн бииргэ сылдьаллар, биир ссылкалаахтар даҕаны ошибка диир. Миэхэ ытан көрөҕүт Мейл ссылкатын. Мин ылытаҕын да? А, мех ыытара, блин, раз ыытыаҕын. Волонтер. Баар Петров Виолеттанан сылдьара буолуо. Иккилэр эбит Аа, дии. ну дугуйаммин ити. Ыыттым Адриана. Холбоммот баҕалаах, оннук тахан кэлэн Булбат. Оччо кини дискаҕа сылдьар да хайдах Луиджи. Миэхэ мээнэ гынар курдук арыйбат. Сыһыга эспиттэр быһыылаах. Аха. Бэйэлэрэ сыыһа Петровла. Сыыһа уурбуттар да. Петрова Виолеттанан эмиэ киирбэттии. Булбат аһаа. Булбат эбит. Онно ити үлэни мин тиэкиһин эмиэ өйдөбөппүн ол даҕаны. Атыттар текстэрэ эҥин баар этэ, иһин киһи көрөр ааҕар этэ. То краткий тезис иҥин дэннэхтэр этэ. Программистка ыыттым бу көрө олорор. Мал Академия наук программиһа билин раза диэҕэ. Басыһа бар. Коллекция настольных игр диэн эбиттэр. Так, Нинель Васильевна биһиэхэ хастан онтон дуо? Так, программаны көрүөххэ наада миэхэ туох да диэн эппэтэхтэрэ Надежда Ивановна. Ага, баар этэ мин умнан көсүппүт. Программаны ыыппыттара. Ити туох ссылкатын ыыттым, Google дискаҕа баар, арай видео суох буоллаҕына манан көрөн. Тезис. А, вот-вот, хотя бы тезиһин көрүө. Мгм. Көстөр дии бу коллекция настольных игр дии. Аа, өйдүүбүн бу тиэкиһи көрбүтүм мин, аха, баар этэ. Туора русская филология диэбиттии. Зарубежная филология. То Иностранный көрбүт этэ. Филология иностранный язык диэбит аха. Салгыы баран иһэбин да? Мгм. Мгм. Бүттэ маны. Аха, сөп баһыыба. Вообще бу туох дии сорох үлэлэр аттара атын атын заявкаҕа атын сылдьар, онтон бу иһиэр аны атын ат турар. Заявкатыгар туора Егор Чярин диэн быһыылаах этэ. Сметанин, Тимофей Сметанин туора диэн этэ. Онтон манна настольная игра эбит. Это по рассказам Сметанина. Ага, вот он настольная игра диэн эһуох этэ бастаан заявкаҕа. Онтон үлэтигэр бэйэтигэр настольная игра булан хаалбыт. Ага, Бу сөп. Слепцова Ангелина диэн баар дии, бэйэбит протоколбутугар. Тоно этэ сатыыбын Ага. дии. Хааннаах үрэх туһунан үһүйээн кистэлэҥэгин. Эбэн Бытантай. Ханна баар үһүй? Аа, Эбэн Бытантай. Аха да. Ол онтубут ханнаны ол оҕобут? Ону ыйыта сатыыбын маҕан. Эбэн Бытантай Кустуур хааннаах үрэх туһунан үһүйээн кистэлэҥэ диэн. Итини өйдүүбүн ити биһиэхэ хаалбыта ээ. Ханна да ыыппатахпыт. Эбэн Бытантайский. Уонна Так, ол кыс буоллаҕына кыттыахтаах ноо көрөҕүн кыттыахтаах диэн Видео а табаар Ти туох да билиэтэ суоҕа кини. Аха, улаата Жол кыттыахтаах. Улаата кыттыахтаах диэн Ой, ону манна презентация баар эбитэ Google дискаҕа. да Так, ссылкатын ону ытан биэрии. көрдөрөҕүт дуо кыайан? Аха. Баар видео табаар буолаарай? Адриана көрөҕүн баһаста эмиэ. О, а, Михаил. Бу аха презентациятын холбооттум Слепцов Эбээн Бытантай тохсус кылаас үөрэнээччитэ Хааннаах үрэх туһунан үһүйээн кистэлэҥэ диэн. Алгыы барбат, манан бүппүт. Түмүк. Түмүгэ ханан баарый көрдөрөрө? Түмүктээн эттэххэ, бу олус интэриэһинэй, дьону кэрэхсэтэр элбэх чинчийиини эрэйэр үлэ дии саныыбын. Бүттэ уонна салгыы барбаккай. Бүтэһик страницата бу. Сөп. Тезиһэ баар, тезиһин холбоон көрөбүт да? Оттон живу дии. Хотя бы түмүгүн. Ага. Бу кып-кыра түмүгэ, биир этии. Дьэр, түмүк. Сөп ити барытын көрдөбүт дии биһиэхэ протоколга баары. Сөп аны туран буолла манна ити суруйсаллар председатели диэн туттуллар эбит дии. Протоколга сразу били туох бар ити дии электроннай. Онно каждый индивидуальный электронныйга тураран иһэр Ага. Мин холобур мин холобур ньиэммаппын кыайа. Мин туруордум барыларыгар. Электронный толору олоробут. Гынан баран маннык буолааччы, обычно обсуждение буолааччы дии. Конечно. Уох биһиги тух Бибэ битэр Аха. хааллар. Бэйбит. Абу Сивцева Сандара. Сергеевна диэн кыттааччы да? Таһартыыбыт да? Бэтин. Таһартыыбыт буолуо дии. Таһартаан аха. Хайын бааса хайын. Ото сүбэлэһэн барыһым биир туруорар буоллахпыт түмүгүн. Оны программа быһыытынан хассын уонтан эмиэ бар. Туохтен секция диэн онно аны туран буоллаана туох сарсыҥҥыга туохпут ссылкабыт атын буолар дуо? Зумҥа киирэрбитигэр? Нет, ссылка та же самая. А, та же самая. А, все хорошо. Ага. Бүттүбүт да? Ага. Ага. Тогда конференцию эту можем закрыть. Хассын очча баһаасабыт дии? Хассын баһарсыахпыт, хассын онтан. Хассын онтан. Ага, хорошо, чэ. Барыгытыгар баһыба. Хасыҥа диэри. Көсүөхэ диэри. Хасыҥа диэри. Көсүөхэ диэри.